Bon après-midi à tous. Avec l'arrivée pluie d'été, certains habitants pe craint accumulation de l'eau, inondation, glissement de terrain. L'année dernière, plusieurs régions sud de l'île ek Plaines Wilhems finn théâtre d'un véritable spectacle désolation. Bann fami sinistré pa'nn finn kasiet zot ras-le-bol ek finn dénons rézilta d'enn move planning. De lot kote, bann otorite pe dénons linsivism sertin dimoun ki fer konstriksion ilegal lor drin. Ki plan, ki dispozitif pou evit enn nouvo senario kan ena gro lapli? Otan kestion ki nou pou debat set apremidi. Prince Paul, bonsoir. Wi, bonswar Florence, bonswar a bann oditer, bonswar a nou invite lor plato. Pourtan, nou pe pas par enn peryod sek, Florence, hein, donk li ase paradoksal. Me selman lapli pou koumanse la, biento, meteo dir dan kelke zour, setadir trwaziem semenn desam, e lapli estival pou amenn apepre 1150 milimet delo. Li pa paret boukou, me selman seki interesan pou note, seki meteo pe fer referans a bann kondision extrem. Loraz, bann avers ki pou violan, enn dizenn siklonn, donk kapav gagn boukou delo dan enn tigit letan. E tousala pou ena bann linpak lor bann lakaz dimoun, pou ena bann linpak lor bann komers, pou ena bann linpak lor lagrikiltir. Donk lakestion, Florence, ki nou pe poze zordi, eski Moris inn pare pou afront sa bann kondision extrem la? Nou rapel ou dan enn PNQ an zin, minis linfrastriktir piblik ti mansionn bann zonn inondab, li dir ena 306 zonn inondab, biensir, depi lasitiasion inn inpe evolie, 62 zonn ki'nn idantifie kouma bann zonn a o risk, kouma ou'nn dir, lasitiasion agrave manier ki dimoun konstrir. An zin, minister ti deplway enn flood management program, plis ki 12 miliar roupi. Taler la, minister fek fer enn pwin kot inn arive avek tousala, Florence, 12 miliar roupi lor enn peryod 5 an, 1700 proze an tou, 309 proze enn valer 1,7 miliar roupi finn konplete, 237 proze enn valer 4,7 miliar roupi ankour, 70 proze enn valer 1,1 miliar roupi finn fini lans tender e pou koumanse ninport ki ler. Donk, sa sezon de pli la pou enn tes pou tou sa bann devlopman infrastriktir ki pe fer dan Moris la, e donk, kouma nou bann sistem drin, kouma nou linfrastriktir pou tenir avek sa sezon de pli ki s'annonce ase violan, ki pe vini la, be, se enn tes. Dayer, ti dir li an zin dan parlman, se n'est qu'avec la saison de pluie ki pou kapav teste sa bann infrastriktir la. Se kestion ki nou pou gete zordi avek nou bann invite, Florence. Wi, an studio, nou ena Satish Ramratan, ansien prezidan konsey distrik Pamplemousses ek Rivière du Rempart. Zot pou tann egalman Sharvanan Ramkon, PPS sirkonskripsion 4 ek 5, David Util, mer de Beau Bassin-Rose-Hill, e Naren Samy Sinivasan, prezidan konsey distrik de Savanne. Ananda Rajoo ti bizin sur ce plateau, Ananda Rajoo, efektivman, Ananda Rajoo lor telefonn avek mwa, mo an kontak avek li, li pou fer nou kone si pa li pou kapav vini. Malerezman, Ananda Rajoo inn fer enn ti aksidan lor lotorout, ena enn dimoun inn vinn tap avek li. Mo espere ki se pa tre grav. Nou pe atann pou kone si pa Ananda Rajoo pou kapav rezwenn nou lor plato. Ananda Rajoo ki li, li ansien mer e ex-konseye au ministère de l'Environnement. Satish Ramratan, avek larive pli dete, eski Moris finn pre a fer fas a inondasion? Dabor, bonswar Prem, bonswar Florence. Bonswar tou bann Morisien e ayer ki pe ekout Radio Plus e osi tou bann ki lor rezo sosio. Antan ke prezidan dalor, sa fer ase lontan. Donk, pou reponn a kestion direkteman, anou get enn kou leta lasitiasion tel ki ti ete un peu de temps de cela. Le sistem de kanalizasion, le sistem de drin, nou kapav kategorize a plizier nivo. Nou finn ena bann drin ki finn konstrir par mindev imin. Finn ena osi bann drin ki ti ena, ki nou apel bann drin natirel, kom bann ti kano, bann rivier, e osi bann rezion ki nou ti apel zot bann rezion lamar. Donk, ou kapav pa trouv li partou. Dan letan, ti ena boukou sa. Donk, eski nou pre pou fer fas a enn sitiasion pa parey kouma dan lepase? La kestion est très grande e larepons pou pran inpe letan. Vi lasitiasion aktiel, petet pandan lemision, nou pou gagn lokazion pran li etap par etap, me pou mwa, nou bizin fer enn evaliasion tre profon. Me le premie konsta paret ki ena sertenn soz finn fer, me res a vwar si le etap ki finn deza fini fer pe al dan direksion ki ti prevwar. Sa se mo konsta. Me mo konsta se osi avek bann konsiltasion de bann lezot kamarad dan bann kolektivite lokal, par exanp, bann prezidan vilaz, bann manm district council, bann kamarad dan konseye minisipal, e osi bann eli, ke se swa de gouvernman e dan lopozision. Nou finn ena, nou abitie ena bann pourparle, hein, sirtou kan ena problem. Be la, nou finn koz enn tipe pou pena problem. Bon, quels sont les problèmes? Be, ou kone kan ena inondasion ki arive. Se enn kalamite enorm pou bann dimoun ki soufer. Petet si kote ou lapli pa tonbe, oubien ou ena enn striktir bien etabli, ou ena enn gran lakaz, ou ena enn kanalizasion ki pas tre bien kote ou, ou pa soufer de sa. Me ou imazinn sa fami ki enn fwa meteo dir pou ena enn lapli toransiel, sa dimoun la aret dormi. Sa fami la aret dormi parski li pa kone kan, ki ler li pou bizin swa kit lakaz ale, swa koumans tir delo. E imazinn ou osi ki so zanfan riske pa lekol demin, e limem, li pou abstenir dan travay parski li ena lot sousi kot li la toutswit. Donk, inondasion, li ena konsekans nasional, rezional, familial, ba, tou sa, li anglobe pou konpran ki eski nou, nou kom imin, nou kom Morisien, nou kom petet probableman bann promoter, eski nou finn fote e eski nou pe kontign fote? E, Satish, ena kanmem mordom, hein, dan Flacq, enn zanfan ti mor, rapel bien Black, kouma apel sa? Black Friday, non? Black Saturday. Black Saturday. Black Saturday, kot ti ena 11 dimoun ti mor dan Port Louis. Ki kapav fer, hein, pou anpes bann zafer koumsa arive zordi? Koute, malerezman, mo pe dir li la, ou pe rapel bann evennman pase, me mo ena tandans krwar ki ena boukou Morisien bliye vit. Si ou pa remind zot, ou pa rapel zot, zot bliye vit. Efektivman, finn ena mordom. Pa zis laba, finn ena osi bann lezot plas kot finn ena bann dega konsekan. Erezman, pa finn ena mordom. Ki konsta nou ti fer kan nou ti ena mordom dan letan? Toutswit, tou lotorite ti koumans asize, fer pou nou pou fer koumsa, nou pou fer koumsa, nou pa pou fer koumsa, nou pou retabli isi, nou pou retabli laba. Ou panse, ou, mo panse, si mo pa fer erer, sete 7 an, 8 an de sela? Mo panse, hein, se pa, me 7 an, 8 an de sela, eski kot ti ena sa bann inondasion la, finn ena ameliorasion striktirel zordi? Donk, si ou dir mwa, mo pa finn ena. Minister dir inn konstrir bann drin, hein, donk mo trouv la, ena enn lalis, zot inn avoy mwa 62 landrwa, ladan mo trouv ena dan Port Louis deza, ena pa mal landrwa, hein, mo trouv ena Vale Pito, ena Tranquebar, ena Ruisseau du Pouce, Kanal Angle, Vallée des Prêtres, Riche Terre. Donk, zot dir zot pe konstrir drin. Donk, eski sa bann drin la, zot o norm, eski li pou reysi rezoud sa bann problem la? Wi, nou koz kouma nou konstrir drin. Kisannla ki determine kot pou konstrir drin la? Se pa vreman bann dimoun ki pe asiz dan bann biro ki konn le problem kotidien de bann abitan. Donk, se pou sa ki ena bann eli, li kapav pa eli, li kapav bann travayer sosial osi, ki konn le sousi la kot zot reste. Me eski ena bon konsiltasion avek zot? Premie kestion. Eski ena bon konsiltasion? Deziem, nou fer drin, eski nou fer li la kot bizin fer li? Eski le drin ki pe fer, fer li enn norm nasional? Eski se pa ki District Council fer enn kalite norm drin, minisipalite fer enn lot kalite norm drin? Donk, design la pa parey, ou pe dir? Design la pa parey, le kou n'est pas pareil. RDA, li, li fer enn lot kalite. Donk, dan le pase, li bon ki mo remind bann oditer ki pe ekoute. Dalor, kamarad Nando Bodha, kan li ti minis MPI, li ti pe koumans vinn dan enn propozision de standardi, fer li standard, hein. Ki ve dir, ke se swa District Council, ke se swa minisipalite, ke se swa RDA ou lezot lotorite, zot fer enn drin a le norm normal pou tou partou parey. A se moman la, ou ti pou gagn bann drin ase profon, ase solid, ase al dan bann direksion interkonekte. Misie Ramarthan, ou le dir mwa ki la, aster la, nou ena enn plan nasional pou la gestion des inondations, e li enn plan ki dekonekte, setadir minisipalite get li dan enn manier, bann konsey distrik get li dan enn manier, gouvernman santral get li dan enn lot manier, li pena enn koordinasion, pa get li dan enn manier olistik. Non, mo prezidan, mo viv sa, sa fer preske 15, 17 bann ane mo ti konseye. Bann kolektivite lokal, kan mo koz kolektivite lokal, mo pe koz e district council e minisipalite, hein. Epi zot ena enn boundary line. Ou kone, nou pran ka la kot mwa mo ete dan nimero 4, dan lenor, nou ena le vilaz de Le Hochet, ki konsidere kom enn vilaz ki tom sou responsabilite district council. Council. Epi zis akote ar li, nou ena Sainte-Croix. Sainte-Croix, li konsidere dan minisipalite. Wi. Mo trouv toulede la, hein, se ki, sorry, mo koup ou konversasion. Mo trouv Le Cornu, Sainte-Croix, li dan zone rouz. Wi. Morcellement Raffray, Terre Rouge, li dan zone rouz. Kestrel Lane, li dan zone rouz. Cité Nelson Mandela, li dan zone rouz. Mo dakor, mo dakor. E se pa mintnan. Donk, ou ti pe dir, se pa ena enn interkonektivite avek travay. Koordinasion. La fason de fer de minisipalite e district council e lotorite nasional, me mo pe dir, mo pa trouv li. Amwin ki, be, kikenn prouv mwa lekontrer. Donk, ki mo ti pe rod dir? Mo ti pe rod dir bann drin, par exanp, ki fer dan vilaz Le Hochet. Donk, le drin, kan li pe desann oubien li konstrir, li pa aret kelkepar par la mem, li bizin enn kontinite. Wi. Pou kan li kontigne de vilaz de Le Hochet, li tom dan Sainte-Croix. Wi. Dan Sainte-Croix, li vinn dan enn kanalizasion ki tom sou la responsabilite minisipalite. Donk, ki mo pe rod dir kan nou pe dir nou fer li standard? Me si dan vilaz Le Hochet, district council fer enn spesifikasion, fer enn drin profonder de 2 pie, larzer de 4 pie. Dakor? Nou vinn minisipalite e minisipalite fer enn spesifikasion de enn drin de 1 pie e la tay pli peti. Me sa akimilasion, sa volim delo ki pou desann depi Le Hochet, li pa pou kapav, sa drin ki minisipalite inn fer, pa pou kapav siport. Donk, ki pou arive? Pou arive enn lantonwar. Li deborde. Li monte. Kan li monte, li refoul la kot li ti pe desann. Donk, pou ou, la solision, se ki tou drin, li standar. Mwa, mo ti pe dir, dayer, ena bann kamarad avek mwa, ikonpri bann lezot dimoun ki konpran la sitiasion. Nou dir enn zafer. Nou dir kifer, parey kouma nou ena larout, nou ena larout ki nou apel larout motorway. Motorway, ou pou trouve, kan ou roule, ou ena plizier ronpwin. Le ronpwin est fait parski ena bann ti semin ki pou bizin vinn ver le nouvel rout. Me le sistem de drin, kan mo koz national, ou fek dir la, par exanp, National Drainage Committee avek le proze de 11 miliar de roupi pou etale de fer 5 an, zot finn fer pa mal proze. Me ti bizin fer enn highway drain. Donk, ou ena enn main drain ki fer enn larzer konsekan, e apre tou bann lezot devlopman drin ki vini, vinn interkonekte, lerla ou ale. Sa se le swe. Avek nou lor plato cet après-midi, Satish Ramratan, ancien président conseil district Pamplemousses et Rivière du Rempart. La suite de votre émission Au cœur de l'info, ce sera dans quelques instants. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Chers auditeurs, ou pe ekout lemision Au cœur de l'info ek zordi la, an previzion de bann gro lapli ki pou vini dan kelke zour, nou pe get avek nou invite lor plato e osi bann lezot invite ki lor telefonn avek nou. Eski Moris pre zisteman pou fer fas a sa bann gro lapli toransiel e kitfwa siklonn ki pou vini dan senn sezon lete la? E la, nou ti pe atann Ananda Rajoo ki ti pou vinn zwenn nou lor plato. Malerezman, li'nn gagn enn problem, enn gro problem lor lotorout, enn loto inn vini inn tap ar li. Ananda Rajoo asir nou ki se selman bann dega materyel, donk li, li korek, me li pa pou an eta vini, vinn partisip dan lemision. E la, Florence Alexandre, ena enn lot dimoun ki kitfwa taler nou pou gagne. Wi, nou pou efektivman gagn Deven Nagalingum, ansien mer e ansien PPS, bien evidaman, li pou intervenir au cours de l'émission. Satish Ramratan, ou ansien prezidan Konsey Distrik Pamplemousse ek Rivière du Rempart, avek topografi Moris, eski cut-off drain pa ti bizin privilezie? Avan sa, Florence, les mo dir kamarad Ananda Rajoo, mo espere ki li pa si grav, mo ti a kontan li la, parski mo konn li kan mo ti prezidan e mo konn li kan li ti advisor avek kamarad Rajesh Bhagwan. Mo espere, Ananda, to pou korek e laprosenn fwa nou a kapav rezwenn. Li asir mwa ki pa grav. Ah ben, nice, tre bon. Loto, nou kapav al repare, me imin, nou pa kapav. Hein? Donk, wi. Avek topografi Moris, eski cut-off drain pa ti bizin privilezie? Mo pa pou al spesifik lor enn proze ki gouvernman inn fer oubien pa'nn fer, hein. Nou get li an term reel. Kan nou koz cut-off drain, sa ki mwa mo konpran. Mo redir mwa, hein, si mo fer erer, tout un chacun kapav koriz mwa, hein. Cut-off drain, dan le term, li dir ki drin la pa kontigne. Donk, li pena enn lafin. Si li ena enn lafin, li aret kelkepar, li pa al konekte pou devers dlo anplis a enn lot drin. Dernieman, avek problem ki finn ena dan Fond du Sac, mo trouve bann la finn fer cut-off drain. Yes, be zot finn fer li, mo ena bann kamarad abitan laba, zot dir mwa, ekoute, mo pe atann ki gran lapli tonbe, la nou get rezilta. Me gete, nou et fran, hein. Nou pa tro malonet pou dir, be, finn ena enn inisiativ de fer kelke soz. Alon ne pa predir le pir. Nou ti a swete ki pena sa problem la, me ou pou rekonet ki depi finn fer drin, gro lapli pa'nn tonbe. Pa'nn finn ena ni siklonn. Donk, nou pa kapav dir de ki rezilta sa pou done. Me mwa, si ou dir mwa cut-off drain, mwa, mo ti prefer se ki ena enn kontinite de drin. Se pou sa ki pli boner, mo dir ou, si nou fer enn highway drain de enn larzer, a dir bann inzenier, bann exper va dir ki larzer li bizin ete. Amenn li la, epi amenn lezot koneksion ar li. Le problem de cut-off drain nepli fer fas, sirfas. Ena enn lot zafer ki nou dir, ena boukou dimoun inn koz le term absorption pit. Pa pit, eskiz mwa, absorption drain. Me ki ete sa? Seki ve dir, li fouy later la, ou li kas semin la, li amenn li enn profonder de met ki bizin, li ranpli li avek bann ros, epi li met enn drin sir, enn griy metal sir sa. Donk, kou delo ki vini, li absorb ladan e li res la mem. Donk, enn absorption pit, li enn desizion, enn solision tanporer. E enn fwa kan sa fini bouse avek later, avek dezord, avek salte, avek tou problem, be, li nepli pou absorb delo. E zot explik mwa, par exanp, dan le nor, ena bann landrwa kouma Fond du Sac ki zot an dsou du niveau de la mer e ki, kan ena bann gro lapli, li kapav ranpli dan enn vites extraordiner avek enn kantite delo enorm. Donk, eski nou ena bann exper, eski nou ena sifizaman dexper dan Moris pou kapav get tou bann laspe de sa problem la e pou ranz bann drin e pou amenn sirtou, taler la nou enn tipe sirpri, nespa, Florence, kan ou vinn dir nou ki bann sistem ki ti fer avan, bann sistem ki pe fer zordi, bann sistem ki ranze dan lavil, bann sistem ki ranze dan lakanpagn, li pa neseserman integre dan enn manier armonie, me li fer enn tipe traka, Misie Ramratan. Non, pa, li pa fer traka, se enn realite. Alon fer fas de sa. Donk, ki fer li koumsa? Alor, mo dir ou, enn prosedir de konstrir enn drin, se kwa? Donk, premierman, enn kad de lotorite, de preferans enn inzenier, vini, li fer enn konsta de lie, li prepar enn spesifikasion, kouma nou dir, apre, zot larg bann tender. Me kone ki arive le sistem? Le sistem ve dir kwa azordi? zot touzour prevalwar e zot al ver direksion pou donn bann lowest tenderer. Me kan ou donn enn lowest tenderer, ou kone, nou ti dir dan letan, mwa, kan mo ti prezidan, mo ti dir, get sa. Ou fer enn drin, 1 met kare ou 1 met kib, ou ki term ou servi, li pa enn problem. Ou dir ki le real value pou fer li, li kout ou 5000 roupi 1 met kare. Ok? Me ou trouv enn kontrakter, kan li pe tender, li tender lor 2500 roupi. Me ou donn li tender la. Me ki ou atann? Ou konpran? Alor, se pou sa ki mo ankor revinn lor sa ki kamarad Nando ti pe propoze, e mwa osi mo dakor ek sa, nou met li parey. Donk, lerla ki pou gagn sa drin la, mem larzer, mem profonder e mem rezistans ki ninport ki kote. Sa, se primordial, hein? Aster, ou ti poz mwa enn lot kestion, Florence, konsernan, eskiz mwa si mo rate la, mo kone mo ti bizin reponn enn zafer la. Cut-off drain? Le cut-off drain, wi, e cut-off drain ki pou arive laba. Non, mo redir. Get sa. Delo, kan ti desann dan Fon Disak. Delo, kan ti deborde dan Amitié Gokoula. Delo, kan ti extrememan monte dan Piton, Cottage, et cetera. Zot tou kone inpe kot delo la ti sorti e ki rezon delo la ti sorti. Parski finn ena pa mal de deforestasion, epi delo ki ti pe akimile dan bann san de kann, ki ti pe akimile dan bann lafore, li nepli ena lespas, donk delo la, li res enn delo vivan. Kouma gagn lapli, kouma Prem dir, dan kelke minit, ou gagn enn enorm milimet de pli, e later pa gagn letan absorb li. Donk, bon, la, li ale, me kan li ti ena sa bann mwayin pou ki later kapav absorb li. Me malerezman, boukou bann promoter, pou le bezwin materyel, pou le bezwin finansie, zot finn eliminn boukou lafore, finn eliminn boukou bann plantasion, e finn osi obstrie boukou bann drin natirel. Ou pe konpran? Parski ena bann drin natirel kot delo la, dan limem, kan li ti pe akimile kelke par dan enn oter, li ti ena so fason pou li desann e al ver leba. Me la, ou finn ferm kot li ti pe ale. Me delo sa, li rod so semin pou li ale. Donk, se pou sa ki ou trouve ki delo la, li rant dan lakour bann dimoun. Ou konstate ki ena dimoun dir, "Oh, zame ti gagn delo kot mwa." Me kouma aster la dan inondasion finn vini? Ou revinn lor eleman de Fon di Sak ki res dan enn fon. Le nom mem ve dir Fon di Sak. Li dan enn fon. Dakor? Se pou sa ki ve dir kan li dan enn fon, li ti bizin enn fason de fer le drin le pli profon posib pou ki li eliminn sa, li, kouma dir, li anba e kouma delo la pou pas sa pou ale. E pourtan, Satish Ramkaran, Ramratan, pardon. Donk, Fon di Sak, be li pe vinn enn plas kot bann la pe fer bann devlopman de lix. Wi. Be sa proses pou fer sa BLUP la, kouma li deroule sa? Kouma donn sa bann permi la? Yeah, donk, se sa. Mo pa pou al dir ou zafer ki'nn pase dan lemond. Hein? Boukou kone omond ki'nn arive dan le devlopman sur le montagn. Me BLP. BLP, se permi pou konstrir, non? Building and Land. Landing. Ki ve dir, ki li dir sa? Sa ve dir ou gagn otorizasion pou konstrir sa ki ou anvi, ki li enn batiman komersial, ki li enn rezidans, lor enn terin ki apartenir a ou. Se pou sa ki Building and Land Use. Kisannla ki donn sa? Kolektivite lokal. Mintnan, pou kolektivite lokal donn sa, kolektivite lokal, afer ki mo kone mwa, li atann bann feu vert de bann lezot lotorite pou ki alafin, li delivre sa ki bizin delivre o aplikan. Par exanp, ou mem, Florence, si ou pou al apply pou enn permi rezidansiel, ou pou bizin amenn enn clearance sortan de CWA, e an mem tan di CEB. E efektivman, si ou trouv dan bann sertin plas, ou pou bizin al rod enn clearance lanvironnman, ou pou bizin al rod enn clearance MPI, ou pou bizin al rod bann pa mal de clearance, pou ki alafin, ou gagn le permi avek lotorite ki otorize a ou donn li. Wi. Me la, ou pe koz BLP, kouma inn gagn BLP? Be, li etonan, ena plas inn gagne, ena plas pas par bann prosedir emergency, ena fwa pas par bann prosedir de privilez, parski ou kone, zordi, ena dimoun ena lintere, ou ena lintere agrikol. Ena bann gro lintere finansie. Exakteman. Apre, ou mem, ou kom partikilie, si ou ena enn terin agrikol, ou ena le drwa Land conversion. de konverti 10 perch de se terin la pou ou bezwin de konstriksion rezidansiel. Donk, kot sa terin la trouve? Parfwa, li inpe pli lwin ki le devlopman ki a ete deza fe. Donk, a se moman la, ki bizin bann amenite kot ou, ou larout, ou drin, ou lekleraz, ou et cetera. Ou pe konpran? Donk, mintnan, kan ou poz mwa lakestion, mo sey konpran, kifer ou poz mwa sa kestion de kouma donn permi. Donk, se sa le prosedir de donn permi. Eski le permi est donné correctement? Eski le permi est donné malgre qu'il n'y a pas eu de l'autorisation au green light de certaines autorités? Sa, mo pa kapav reponn ou la. Mo pa kone. Me par kont, sa ki ti kapav fer, se si y a eu maldonn, de ki bizin enn lotorite ki vinn verifie apre avoir donne le permi. Si mo donn enn permi pou konstrir 2000 pie kare enn lakaz, be ou pa kapav konstrir 3000 pie kare. Si mo donn enn permi ki ou bizin gard enn distans avek enn drin ou enn kano oubien enn larivier ki dir ki 2 met, et cetera, be ou pa kapav konstrir ou lor sa 2 met la. Donk, eski ena lotorite pou fer sa zordi? Mo poz kestion. Se pou sa ki mo dir, le Land National Drainage, et cetera, Committee ki zot finn mete an plas la, eski li abilite a fer sa? Land Drainage. Land Drainage Authority. Eski li abilite a fer sa? Eski li kapav ale zordi ek so ofisie? E mo kone ki li, resource wise, li pa kapav fer. Li pena. Li pena personel, li pena mwayin, li ena probableman Lexpertiz. Expertiz, li kapav ena enn ofis ki donn lotorizasion, me eski li pe fer sa ki bizin fer? Eski li kapav vinn kot X, li vinn dir li ki ou'nn konstrir otreman de sa ki finn donn ou, e mo pe donn ou enn stop order? E ou ena pou exekit sa, oubien ou bizin demoli sa, ou whatsoever. Eski inn arive zordi? Eski fer sa, taler nou pou poz lakestion a bann stop order, se enn pratik kouran, sa? Se cool down order. Pull down order. Pull down order. Yeah, li kouran, me etonaman, mo le demande mwa, si mo dir ou enn zafer. Resaman, ti amann lalwa Local Government Act, ki ti donn plis de pouvwar a bann kolektivite lokal. Dan sa koneksion la, zot ti mem rekrit pa mal de bann ofisie pou al get zisteman bann ki konstrir ilegalman epi donn zot bann pulling down, stop order, ki kapav exekite dan bann prosin zour. Wi. Me mwa, mo poz bann lakestion zordi. Eski kikenn kapav vinn reponn zordi, komie pulling order finn issue, e komie finn abide by, si nou kapav fer enn konsta zordi ki finn fer? Bien evidaman, nou pou gagn lokazion elabor plis lor la, Satish Ramratan. 17h30, la suite, ce sera dans quelques instants. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Ki dispozitif pou evit enn nouvo senario kan ena gro lapli? Se kestion ki nou pe debat set apremidi. Avek nou an studio, Satish Ramratan, ansien prezidan Konsey Distrik Pamplemousse ek Rivière du Rempart. E nou ena toutswit an lign avek nou Sharvanan Ramkon, PPS, sirkonskripsion nimero 4 ek 5. Bonswar. Bonswar, bonswar Florence, bonswar Prem e bonswar lezinvite. Bonswar. Bonswar lezoditer osi. Sharvanan Ramkon, kot finn arive avek proze drin dan nimero 5? Ebien, sa gouvernman ki ou ena la, li'nn pran enn responsabilite, li'nn dir li pe fer travay, setadir ou bizin krwar dan li pe fer so travay. Avan mo koz lor sa proze la, petet mo'nn ekout inpe, Mister Satish Ramratan isi laba, li'nn koz inpe lor bann drin, li'nn koz inpe lor cut-off drain. Ebien, petet Misie Ramratan, li pa an fazaz avek laktialite. Enn cut-off drain ve dir enn drin ki konstrir pou evit delo rant dan enn vilaz. Par exanp, zot inn koz Fond du Sac. Fond du Sac ena enn cut-off drain, setadir avan delo la rant dan Fond du Sac, li rant dan cut-off ki kanaliz li, amenn li dan enn plas kot li out of, Fond du Sac out of danger. E sa bann proze ki pe fer la, sa bann proze la, li pa enn proze, kouma dir, aret lamem sa. Ena so faz 1, faz 2, parski enn proze pa kapav fer enn sel kou partou. Ou bizin pran delo Fond du Sac, amenn li Mont Choisy, ou bizin pran delo depi Bito Papay pou amenn li Poudre, li pa enn drin ki kapav fer toutswit, li an faz. Tou proze pe fer an faz. Si nou koz nimero 5, nimero 5, nou konn bann rezion inonde, se Mon Goût, se Pamplemousse, e ena Calebasses. Me nou koumans fer enn travay Pamplemousse, nou pe kanaliz delo, evit sa delo la rant dan Pamplemousse, dan Mon Goût, par enn cut-off drain, li pas dan ba terin Terra, li vinn kot Zardin, li pran kanal de la Ville Bague, li rant dan Rivier Sitron. Seki nou'nn fer, nou'nn fini fer le proze, le proze inn fini konstrir, le drin fini konstrir. Nou ena enn attenuation basin ki nou finn konstrir, enn basin ki pou kontenir delo, anviron 125 000 met kib delo. Savedir tou sa lapli ki desann depi Bito Papay, li pou rant dan sa basin. Konbien montan finn investi ziskisi, Sharvanan Ramkon? E si nou koz montan, nou ena plis ki 600 milion roupi proze fini fer. Ok? Nou ena plis ki 600 milion roupi proze fini fer. Nou ena bann lezot proze ki mintnan an tender, ena enn parti ki an exekision, ki peyman pou fer pli tar. Ok? Nou ti pe koz proze dan nimero 5, nou ena proze Plaine, setadir Pamplemousse, Mon Goût, sa inn fini termine. Nou ena proze dan nimero 5, nou tou kone Camp la Cloche ki ti pe inonde, nou laba osi, ki nou fer enn Camp la Cloche, se Pointe Piment la. Pointe Piment. Se Pointe Piment, attenuation basin pe konstrir, Pointe Piment pa pou gagn sa, pou kouma delo la vini, delo, ki fer nou dir runoff, kan ena enn gran sirfas, enn gro lapli tonbe pandan enn ti letan. Me delo la, li vinn vit, li vinn vit, li vinn inond sa landrwa la. Me la, seki nou pe fer, nou pe fer enn basin. Apre, kan delo la sorti dan so outlet sa basin la, li pou kanaliz li ver enn nearest outlet, setadir pou Pointe Piment, li pou al lamer. Sharvanan Ramkon, ena, ou pe koz Pointe Piment, Camp la Cloche inn fini fer, me qu'en est-il pou Baie du Tombeau, Lari Makadam? Abitan ankor touzour pe atann proze drin laba. Baie du Tombeau, Baie du Tombeau, nou ena enn travay, Baie du Tombeau, tou sa bann delo ki tom dan rezion Rister, li desann Baie du Tombeau, be seki nou pe fer, nou pe fer akizision terin Filature de Rister, mo panse finalman pe fini fer akizision, ti ena enn problem pou fer, avan fer lakizision, lakizision termine. Kouma nou fini fer akizision, attenuation basin e bann kanalizasion pou koumanse, mo panse tre biento, ben, pa set ane si, me next year. Le problème de connectivité aussi a été évoqué, Monsieur Ramkon. Donk, sa bann delo ki tir delo depi dan bann drin, par exanp, cut-off drain, ki tir delo depi dan enn plas, amenn li dan enn lot plas, e parfwa zot evok ki sertin bann drin kot al zet sa delo la, li pa aproprie, e lerla li kre bann lezot tip de problem. Eski ou'nn idantifie sa bann tip problem la? Bien sir, bien sir. Tou sa bann problem la idantifie. Taler la, Misie Ramrattan ti pe koz drin, delo sorti Morcellement Raffray, delo sorti La Cure, delo sorti Vallée des Prêtres. Ou kone, tousala se bann arter ki pou amenn sa delo la. Nou ena enn sel lotorite ki sanksionn finansman sa bann proze la, se Land Drainage Authority. Land Drainage Authority, avan li sanksionn enn proze, finansman pou enn proze, li bizin verifie ki sa drin la, ki dimansion li ete, eski li pe pran sa delo ki bizin pran la, so catchment ki grander e konbien delo pou traverse, et cetera. Pa depi so komansman, me ziska lafin. Par exanp, si nou koz Vallée des Prêtres, li pou bizin fer enn letid depi komansman Vallée des Prêtres, depi La Cure ziska Mer Rouge. Tousala fer, lerla li pou dir, non, konsiltan pou dir li, abe, ala, la, nou ariv a la konklizion ki drin la, li 6 met larzer oubien 10 met larzer. Sak rezion ena enn dimansion drin pou bizin fer, pou li kanaliz sa delo la, ziska li pou al Rivulet Terre Rouge, apre li pou al Pont Bruniquel pou sorti lanmer. Me tousala se fer dapre enn estimasion, dapre enn kalkil. E kalkil, kan nou koz kalkil, nou koz enn lapli ki kapav tonbe 1 a 100 an. Sa 1 a 100 an, enn gro lapli, ebe, then, tou sa bann travay la, li pou cater pou bann inondasion ki vini. Mintnan, Misie Ramkone, ena de nivo problem, hein, ena enn problem drin, dakor? Apre, ena enn problem maintenans bann drin, e la, nou evok boukou la responsabilite sitwayenn de boukou bann dimoun ki zot mem zot kontribie pou blok sa drin la, e ki mezir lezotorite pe pran e kapav pran zisteman pou monitor sa bann kalite tip bann drin bloke ek maintenans bann drin? Ebien, nou ena de, kouma nou kone, nou tou kone, ena bann lotorite ki okip larivier drin, se lotorite lokal. Ena enn parti ki okip par lotorite lokal, setadir District Council e minisipalite, ena enn parti ki okipe par RDA, setadir along the classified road, li okipe par RDA. Mintnan, le District Council ou le minisipalite finn gagn enn instriksion pou veye a se ki tou so bann larivier, tou so bann kanalizasion ki ena bizin netwaye enn fwa par an. E li bizin ensure ki li prop. Apre sa, ena LDA ki vinn verifie ki travay la inn bien fer ou pa. Tou sa, se sanksione par the Land Drainage Authority. Misie Ramkone, eski ena bann nouvo teknolozi, eski ena bann mwayin zordi pou asire ki sa bann verifikasion la fer de manier efikas? Ebien, bien sir, zordi nou ena bann letid ki finn fer, nou ena bann computer software ki donn nou, si enn lapli 100 milimet tonbe, ki rezion kapav inonde. Ebien, se letid la ki pou dir avek tan delo inn tonbe, tan delo bizin pase, ki dimansion drin bizin. E la, la nou ena dernie teknolozi ki pou fer konstriksion sa bann drin la. Mo panse nou pa pou fer lor la, si nou resi fini fer tou drin, pa pou ena problem. Konbien proze drin ki pa ankor konplete ziska prezan, Sharvanand Ramkone? Non, ou kone, ena, dan tou rezion pe fer drin. Dan lenor pe fer, dan lesid pe, dan les, partou pe fer drin. Partou pe fer drin. Aster kan nou koz sanzman klimatik, sanzman klimatik, zordi nou pe estime, be si enn gro lapli tonbe, li fer 50 milimet lapli dan 1 er tan. E dime, li kapav tom 100 milimet dan 1 er tan, oubien mem 200 milimet dan 1 er tan. Be tou sa varie, be tou sa varie. E nou ena bann rezion kot nou pe fer drin, sa li pou fonksione. Me nou pa pou kapav fer drin partou. Par exanp, ena bann rezion kot li pa kree bann problem, me selman ou trouv delo la pe pas lor sime. Li pas lor sime, enn 100 milimet lapli inn tonbe, delo inn pas lor sime, me apre enn demi er tan, delo la inn sek, me li pa enn risk pou personn. Sharvanand Ramkone, Satish Ramratan, donk, o kour de lemision, dir ki bizin konstrir bann drin standar, ki ou lavi lor la ou? Non, standar pa pou kapav konstrir. Parey kouma dan lekor, ena bann arter ki mins, ena bann gro arter, delo osi li parey. Kan delo la koumans Vallée des Prêtres, li pou vinn par enn ti kanalizasion. Letan li vinn dan Site Laker, li bizin vinn pli gro parski li pe pran so catchment area pli gran. Letan li pe debouse lor Pon Bruniquel laba, li pou bizin pli larz parski li pe pran enn pli gran catchment. Me ofet, seki misie finn dir nou lor plato, li'nn dir nou ki se okontrer, ofet, bann gro drin parfwa al debous dan bann ti drin, ki fer ki gagn bann bottleneck e li deborde. Non, sa bann egzistan sa. Seki nou pe fer zordi, li pa bann egzistan. Nou, par exanp, nou koz Terre Rouge. Terre Rouge, ena enn bottleneck. So drin bon, me selman ena enn bottleneck kot ena enn bottleneck, delo, li pa resi travers akoz delo ki vini la. Lerla li inond sa rezion alaryer la. Sharvanand Ramko, nou pe koz zisteman Terre Rouge. Nou kone ena Kestrel Lane. Eski land acquisition inn fini fer pou laba? E la, li dan proses akizision terin, nou ena anviron enn 18 terin pou bizin fer akizision pou konstrir sa drin la ant ronpwin Rister e ronpwin Jumbo. E kouma sa pou fini la, sa problem bottleneck la pou rezoud. Komie lakaz konserne? Nou ena 18 bout terin ki bizin fer akizision. Nou trouve ena kanmem, ena Site Nelson Mandela, ena Kestrel Lane. Site Nelson Mandela, li enn tipe pli oba, li osi, li pou bizin fer enn drin pou amenn li dan, li pou vinn ladan mem, li pou vinn dan Rivulet Terre Rouge, finalman, pou sorti Pon Bruniquel. Sa osi, mo panse, li lor tender stage, pa NDU, me le kontrakter, le National Drainage Authority, wi. Mo ti ena enn zafer, kamarad Ramkon, se Ramratan, wi, korek? Yes, sa se, wi. Yes, sa, wi, korek. Korek, sa va. Non, mo ti ena zis pou ki bann oditer konpran. Ou kone, mo pa si mesan ke sa, mo ti a kontan ki mo pa tann bann mo kouma defazaz, parski anfet, mo pa dan defazaz. Mister Ramkon, nou ena enn bon respe mitiel, mo konn ou, ou konn mwa. Wi. Lefe e lefe, e mo'nn dir li dan radio pli boner, ena bann zafer ki pe fer, parski mo pa'nn vinn la sur enn platform de, kouma dir, konsidere d'être de l'opposition et qui rien n'est en train de faire. Ou kone, mo finn touzour la, mo ti prezidan, ou pa ti ankor PPS, oubien ou ti fek vinn PPS, nou ti ena boukou lantant travay. Ou konn bien nimero 4, nimero 5, 6, 7, mo ti la. E ki ena bann zafer ki mo kapav refite ou, me mo ti a swete pa refite, Mister Ramkon. Yes. Parski bann drin ki pe fer, ena pa mal de mankman. Mo pa pou al dir sa piblikman lor radio. Mo ti a kontan, enn zour, si ou kone bien ki nou kapav zwenn, nou kapav koze. Mo donn ou de, trwa ka, lor 4 ek 5, hein? Wi. Premie zafer, mo pou dir ou, Terre Rouge. Wi. Anfas stasion de Terre Rouge. Wi. Dernieman, finn ena extra inondasion, tou ti nwaye la. Ou kone sa. Mo pou dir ou enn sel zafer, mo konn sa tre bien, sa problem la, parski mo tann Florence dir koumsa, qu'en est-il de acquisition compulsory? Me mo pou dir ou sa kanalizasion ki travers deryer farmasi. Ou kone, anfas ek stasion enn farmasi. Wi. Ena enn kanal la deryer. Wi. Le travay finn fer bien lor main road kot pon. Me ou kone deryer, zis lor sa kourb la. Si ou pa pe konn li, mwa mo pa amenn ou, parski mo konn sa problem la 20 an de sela. Satish Ramratan, nou pou demann ou res avek nou. La suite. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Chers auditeurs, ou pe ekout lemision Au cœur de l'info. Si ou sorti deor, sirtou bann dimoun ki res dan leo, Plaine Williams, ena de trwa ti gout lapli inn koumans tonbe, e sa, li pe anons bann gro avers ki pou vini dan bann zour ki pe vini, vwar lasemenn prosenn. E la, nou pe anvi kone, eski Moris inn pare pou sa bann gro avers la, parski kouma nou'nn gete dan informasion alexteryer, Moris osi, li pa epargne, ena le sanzman klimatik, e bann lapli inn sanze, mem si nou pa pou gagn boukou plis delo ki nou abitie gagne, bann lapli pou vinn boukou plis violan e pou gagn siklonn. Taler la, avan nou ale, nou ti pe sey get inpe, bann solution oriented, hein, nou pe gete ki bann solision ki ena. E Misie Ramratan, taler la, ti ena enn ti esanz enn tipe for avek Misie Ramkon, ki PPS. Donk, mo ti pou les zot kontigne zot konversasion, Misie Ramratan. Yes, Mister Ramkon, sorry, wi, bann piblisite inn koup nou konversasion. Ok. Non, mo ti pe koz sa drin deryer la, ena enn obstriksion de enn individi ki ti'nn met enn twalet ek enn saldebin an plin dan sa kanal la. Mo pe koz lor enn eleman konstriktif, mo pe trouv solision. Zis sa obstak la ki amenn a se ki sa akimilasion delo la, li remont enormeman pou bann abitan anao. Li ti mizer trouv enn solision, fer enn compulsory or pull down. Mo pa kone si ou okouran problem la. Mo pe fer ou kone. E se sa problem la ki'nn amenn sa akimilasion delo kot filling Terre Rouge. Ale, dernieman. Ok. Sa petet, to osi to okouran, mo osi mo bien okouran. Ou konn sa. Sa problem la, li kree par Indian Oil ki se sitie apre, akote motorway. Nou pa pran non konpagni, silvouple. Ale, ok, ok. Nou pa site okenn non konpagni. Setadir, sa drin ki pas anba sa filling la, li pa ase adekwa pou cater tou sa delo la. Seki nou pe fer, nou pe fer enn lot drin pran depi isi pou al dan Rivulet Terre Rouge. Non, setadir, nou pou bizin fer enn lot drin depi la, evit pas anba filling, nou ale, e nou al ziska enn nearest outlet. Non, korek, non, korek, be, kamarad Ramkon, li korek sa. Me nou anvi, mwa, pa mwa, pa bann dimoun ki Terre Rouge anvi kone, eski avan prosenn lapli, nou pou kapav fini rezoud li? Anou et fran e onet. Mo pa krwar. Non, pa ankor, pa ankor, me sa proze la, li pou koumanse tre biento, me si enn lapli tonbe demin, mo pans pa, parski nanye pa ankor fer. Ale, korek. Mintnan, ladan, to ti pe koz sa kanal ki pas deryer farmasi. Sa kanal la, so kapasite ki li ena, li sarye zis 18 met kib delo par segonn. Dernie lapli ki ti ena, ti ena plis ki 60 met kib delo par segonn. Alor, li pa posib nou pas tou sa delo la, tou sa la, tou sa rezion la, tou sa rezion la pou inonde parey kouma ti inonde. Seki nou pe fer, nou pe pran delo depi Bwa Pignolet lao, nou pe devie li, nou pe pas dan enn lot plas pou li al larivier. Non, Mister Ramkon, non, mo pe dir enn lot zafer. Nou vinn koz Bwa Pignolet. Ou kone, malerezman, bann loditer, sorry, nou pe met lanfaz dan enn sel rezion, parski nou sipoze koz pou antie lil inpe. Antie lil, antie lil. Me li interesan, li interesan selman, Misie Ramkon, parski li vinn enn case study ki mem nou kapav konpran. Nou kapav konpran. Misie Ramkon, mo pou dir ou, lor ronpwin Verdun, Bwa Pignolet, koneksion Notre-Dame, Verdun. Ou kone, dan ou kote gos, kan ou pe desann de Valton, ou pe al ver Notre-Dame, finn ena enn marekaz ki finn konble dan lebwa. Ou kone sa? Ok. Finn konble e insesaman, li riske ena enn devlopman sir sa. Ou kone ki pou arive. Wi. Be, ou bizin konsider sa avan ki ena kiksoz ki pas malerezman de lot fason, parski sa ete konble konpletman. Se enn kivet dlo ki ti pe evit ki delo desann ver Bwa Pignolet e Terre Rouge. Ou konn bien sa? Wi, wi. Me sa inn konble. E mo riske ki ena enn devlopman imobilie la. Ena boukou promoter, boukou promoter ki pe fer sa. Zot pe fer sa, zot pe konble terin ki enn tipe marekaze, zot pe, pli tar, zot pe vann li. Sa nou ena boukou. Me ki kontrol lotorite pe exerse lor la, Chavanan Ramkon? Se lotorite lokal ki bizin veye a se ki, si pa li enn marshland oubien li enn wetland oubien kwa, pa gagn drwa fer devlopman lor la. Ok. Ou ti pe koz Terre Rouge, donk Satish Ramratan. Ena osi Sainte-Croix, Chavannes Ramkon, donk a rezidans Briqueterie, bann abitan pe dir ena pon ki pankor fer laba, ki li a lari Eugène e Sainte-Marie. Site Briqueterie, nou ena trwa pon dan Morcellement Raffray, nou ena de pon, ek enn dan Site Briqueterie. Le kontra a ete deza aloue, de dan lari Eugène ek enn lot semin, konstriksion, li deza an rout, setadir le kontrakter pe travay. Kouma sa termine, zis pou evit, kouma dir, trafik pa bloke partou. Lerla zot pou al dan Site Briqueterie, laba osi ena enn pon pou bizin agrandi. Ok. Ouais. Chavannes Ramkon, mersi boukou pou ou intervansion set apremidi. Mersi boukou. Misie Ramratan, ofet, taler la, mo ti pe dir kontigne koze parski li permet nou konpran enn de bann zafer, hein. Nou revinn lor sa problem BLUP la, hein. Zordi, nou'nn koz lor sanzman klimatik, sa se enn, me la deziem rezon kifer nou pe gagn sa kalite problem ki nou pe gagn, se parski konstriksion. Donk, la solision di problem, li rezid osi dan manier ki nou plann nou devlopman irben, nou plann nou bann konstriksion. Me zordi, kifer donn sa bann kalite permi ki pou al fer bann problem la vinn pli konplike? Ete, Prem, mo pou petet enn tigit pli long lor sa explikasion la, pou ki tou abitan, tou nit Moris konpran. Malerezman, ena bann manigans de bann promoter ki zot ena bann fason de devie bann sistem e fer bann devlopman inpe sovaz. Ena trwa ka an partikilie, mo dir. Ou kone, mo ekout sa dan radio mem, finn ena bann aster de terin, li probableman dan nimero 4 mem, mo pa pou spesifie ki kote, mo tann osi dan bann lezot rezion, kot ziska ler, ou kone, zot inn aste later, zot pankor gagn kontra. Donk, ki ve dir, zot finn ena bann morselman ki dor lotorite pa pe al donn zot permi, parski se zisteman enn devlopman sovaz lor enn lespas ki pa otorize. Me ki, malerezman, le promoter inn ariv fer vann an porsion se terin la a bann individi. E sa bann individi la, zot inn aste, e zordi zot pe rod zot drwa pou dir ki nou proprieter de enn terin, me kifer lotorite pa pe donn nou permi. E la, mo donn lotorite rezon, parski se terin la, li pa ti konveni pou enn devlopman imobilie. Ou konpran? Me la, li de fas. Parski sa dimoun ki ena se terin la, so larzan ki linn investi, li fini perdi. Enn of spesial. E souvan, le promoter, li vann sa terin la dan lasesres. Li pa pou vann terin la kan ena lapli. Parski ou pa trouv sa ki pa bizin trouve. Donk, le klian, olie ki enn terin ki vo 200 000 PH, be, li pe gagn li 110 000 PH, li dir, be, mo gagn of. Mo al aste. Mo al pran. Ou konpran? Me la, li ankor, mo kone dezane, ena bann dimoun pe ankor atann le permi pou fer sa. Sa se enn. Donk, ki lotorite pou donn li ou pa pou donn li, se enn lot. Deziem, ena bann promoter imobilie ki zot, dan zot proze de devlopman, zot integre bann drin. Me se bann drin a lintern. Kifer, petet, si kamarad Ramkon pe ekoute, mo pou dir li, se bann drin ki li fer probableman ke 2 pie de larz e 2 pie de fon. Pena enn bann spesifikasion, pena, parski nek inn bann la dir li, mo bizin fer sa kalite drin la, le promoter fer le kalite drin unconditional ki komie lo ena dan sa morselman la. Donk, li kapav 50 lo, li kapav 100 lo, ou dir li fer enn drin, li fer enn drin. Me se drin la, li enn larzer ki ase peti. Mintnan, tou sa 50 lo abitasion so drin, li vinn kot sa? Li pou vinn dan sa main drain ki trouv dan rout prinsipal la. E sa drain ki trouv dan rout prinsipal la, li osi, li pa extra larz. Si ou pou pase, ou pou trouve. La, nou sorti andeor Radio Plus, ou pou trouve. So larzer, se preske 2 pie, 2 pie edmi, pa plis. Me li extra konplike seki ou pe dir nou la, misie Ramratan, parski, d'une part, ena enn drin ki pa dapre spesifikasion, ki pa adapte pou kapav sarye sa delo ki pe desann la. D'autre part, konstriksion limem, li prodwir enn kantite labou, li prodwir enn kantite bann dese ki ale, ki al blok sa bann drin la. Aster la, ena pou rakord dimansion drin dan morselman avek dimansion drin lor main road. Be, bizin enn koordinasion, bizin enn, eski pena? Me se sa ki mo dir, dan ou emision boner. Ki mo'nn dir? Parski le devlopman fonsie, ou pa pou kapav aret li. Ok? E devlopman fonsie, sirtou ki pe arive, ou kone zordi, ena dimoun kareman pe pran delo ki li met lor so dal, ki desann dan so dal, li met enn tiyo, li met dan drin. Sa se plis de delo ki ou pe gagne ankor. E sa fer konbien met kib, mo pa kone. Be li vinn ladan. Donk, ki mo ti pe dir? Mo ti pe dir ki se pou sa ki mo dir, bizin fer enn main highway drain, e tou others vinn connect. Alor, mo pran lexanp, mo sorti Radio Plus la, avan mo vinn kot zot, mo pe get sa kanalizasion lepok kolonial ki'nn ranze dan Port-Louis. Ou get so larzer? Extra larz. Kan ti'nn konstrir sa, boukou dane de sela. Lepok ki ti konstrir sa, ti ena pe de rezidans, me zot ti prevwar. Non? Ki sa larzer ki li ete la? Me eski zordi nou prevwar bann soz koumsa pou 10 an, 15 an, sirtou ki nou kone nou pou ena climate change, nou ena bann problem klimatik ki pe vini, e nou, enn ti lil ki nou expoze a tou le danze. Hein? Me nou fer, non. Mo pou dir ou enn ka la, aster la ou ale la. Se pou sa ki mo pe dir, tou dimoun pe dir kan pou ena eleksion minisipal. Mo pe dir, bizin fer, parski mo panse ki bann konseye e gouvernman ki la, zot nepli interese a trouv bann problem. Mo trouv enn gro pie dan sa drin la. Ou kone enn pie ki li kapav fer 10 met de haut. Li dan sa drin la la. Personn pa sousie de sa. Inspeksion, pa kone si pa'nn finn fer. Verifikasion. Maintenance. Non, me se pou sa ki mo poz lakestion taler la. Zordi, mo pa kone mwa, ena bann kamera fib optik, ka pou Be zisteman, akoz sa, mo dir, kamarad Ramkone dir mwa, mo an defazaz. Eski mwa ki an defazaz oubien li? Mo res a poz li lakestion. Anfin. Me se sa ki mo dir, be eski avek teknolozi ki nou ena? Mo dir boner, ou lapli tonbe, zot al fer site visit kan lapli fini ale. Oubien, hein, kan lapli la tonbe, zot tou per, pa pou la, parski dimans zot pa travay, et cetera. Nou ena sistem de drone. Nou ena enn sistem de lelikopter. Kan ou ena enn inondasion, ou pa kapav fer sirvol sa e trouv le vre problem an tan e lie? An tou ka, Prem, nou teni a presiz a nou bann oditer ek internot ki pe swiv nou set apremidi, ki nou finn fer demann, donk, opre di minister pou gagn enn reprezantan NEOC sur ce plateau, me bann la pa'nn finn revinn ver nou. 18 heures sur Radio Plus. Nou pou retrouv zot zis apre la synthèse présentée par Anouk Doukia. C'est parti pour la synthèse présentée par Anouk Doukia. L'info. Bonsoir Anouk. Bonsoir Florence, bonsoir zot tou. Motion remise en liberté Bruno Laurette inn ranvwaye pou lindi prosin. So case finn pas lakour Moka zordi apremidi. Bruno Laurette pe retourn an selil lapolis malgre ankor enn demann lapolis pou avoy li dan prizon, me so bann avoka inn objekte. Mazistra inn ordone aski Bruno Laurette res an detansion dan Alcatraz. SP Rajaram inn reponn ki lapolis inn rekiper bann anrezistreman CCTV e Safe City 4 novam 2022, swa zour arestasion de laktivis. Dan lakour, avoka Shakil Mohamed inn soulev kestion lor pirte ladrog ki'nn sezi e inn mem evok sif 1 %. Lapourswit inn objekte a sa kestion la ki'nn adrese a sirintandan de polis Krishna Rajaram, me lavoka insiste ki li pertinan sirtou pou evalie valer ladrog sezi. Shakil Mohamed o mikro Alkiz Ramdin. Tou dimoun kone kan lapolis pe dir ki ladrog la vo 200 kiksoz milion, ki lapirte d'enn ladrog, li ena enn koneksion direk avek lavaler de ladrog. Imazinn ou si lapirte d'enn drog, li preske zero. Eski li pou ena mem valer si pirte la, 10 fwa plis? Bien sir ke non. Mintnan, lapourswit pa anvi ki mazistra kone si FSL finn investigate lor pirte. Si mazistra kone ki ena kom pirte, cela aura un impact sur la valeur. En d'autres mots, si la valeur est que 0, ou 1 roupi, ou 1000 roupi, ou 10 000 roupi, ou 1 million, ce n'est pas 200 et quelques millions. Anou koz lanket lor mert enn kontroler dan enn bis lor lagar Curepipe lindi. Bann temwin ti partisip a enn exersis rekonstitision de fe azordi, parmi ena sofer bis la ki konsidere kouma temwin prinsipal. Sispe la touzour admet lopital Victoria, lapolis pe atann li retabli pou interoz li. Finn ena enn aksidan dan Cascavelle zordi apremidi ant enn bis ek enn minibis. Ena plizier blese, zot finn transporte lopital pou bann swin. Enn abitan Phoenix inn arete pou posesion 13 sase kanabis ek 149 lagrin samem ladrog la mardi dernie. Se lor d'enn lafouy Special Striking Team dan lakaz Shanawaz Molaboksh ki ena 40 an. Li'nn pas lakour Curepipe sou enn akizasion provizwar latrafik ladrog e lapolis finn objekte a so remiz an liberte kondisionel. Lor de so interogatwar, li nie ki li propriyeter ladrog la e li'nn donn non enn so bann anplwaye. Pravind Jugnauth finn anons enn kad legal pou mi sir pie d'enn Financial Crime Commission. Premie Minis ti pe partisip dan enn forum gramatin dan Flic en Flac, li'nn lans enn lapel a kolaborasion de tout bann institision dan konba kont koripsion. Sekter agrikol inn konn enn krwasans 9,5 % an 2021. Se seki Minis Maneesh Gobin inn dir zordi, li ti pe dres bilan de so minister pou sa lane la, li ti fas a lapres. Selon li, 67,9 milion roupi an term sibsid inn debourse an faver bann planter. Maneesh Gobin inn osi souligne ki 155 milion roupi inn debourse sou Small Farmers Welfare Fund pou 12 proze, propo ki finn rekeyir par Neshan Pillay. Donk, nou kontigne avek le sector growth, 9,5 % pou 2021, e nou touzour lor sa pant asandant de growth. Si nou get o nivo FAREI, nou ena enn total de 500 proze, donk fer osi egalman 500 benefisier, pou enn montan total de 67,9 milion roupi ki finn debourse. O nivo sheltered farming, apepre le sif de 50 milion, pou enn total de 189 benefisier. O nivo general overview ankor, nou get le direct subsidies atraver le Small Farmers Welfare Fund. Alor, indicative for this year, nou'nn debours 155 milion atraver le Small Farmers Welfare Fund. E laba, nou pe koz 12 scheme. Diferan Joanna Bérenger, Adil Ameer Meea inn rezoud enn insidan ki ti kapav evite selon depite sirkonskripsion nimero 3. Lider MMM inn zwenn bann reprezantan nimero 3 yer. Pou depite Adil Ameer Meea, se enn sapit ki'nn klo. Adil Ameer Meea o mikro Terence O'Neill. Lider inn desann, inn vinn dan rezional nimero 3, la demann de bann kamarad di rezional. Sete lokazion pou bann kamarad demann lider serten eklersisman lor sa malere evennman ki ti arive la. Bon, pou mwa, sa zafer la, li deryer nou, nou tourn paz lor la e nou get lavenir pli divan. Nou ena enn defi enorm ki atann nou lane prosenn, sirtou sir le plan politik. E sa zafer la, nou ti kapav evite, me bon, inn ariv seki inn arive, nou get pli devan mintnan. Le régional numéro 3 ek Adil Ameer Meea, toujours prêt à travailler pour le MMM ? Ben, absoliman. Anou koz letan aprezan. Stasion meteo Vacoas pe prevwar ki pou ena lapli ek loraz dan lest, lesid ek lor plato santral aswar. Ena bann niaz ki asosie a enn zonn instabilite ki pe aprose, me pou ena enn ameliorasion letan demin apremidi. Anou ekout bann explikasion previzionis Vimal Mungal o mikro Dushila Mansingh. Azordi mem, nou finn ena bann lapli intermitant lor bann oter de lil. Me la, nou pe atann ki bann niaz asosie avek enn zonn instabilite pou travers lil diran lanwit ziska demin matin. Evantielman, sa bann lapli la pou vinn enn tipe pli frekan. Sekter ki pou pli inpakte par bann lapli, donk, se plito laparti est, lesid e le plato santral. Me pou set nwit, enn parti sa bann lapli la kapav debord osi dan bann sekter nor e mem lwes de lil. Mintnan, vi ki latmosfer li ase instab, donk, ena bann risk loraz, sirtou pou set nwit e demin matin. Nou dir le piblik e bann otomobilis Ulysse, soyez très vigilants sur les routes. Pli omwin ziska samdi, me evantielman, vi ki set zone d'instabilité, li pe bouz ver lwes, apre ki li fini travers Moris, donk evantielman, nou letan pou ena enn ameliorasion relativ. Pou le wikenn, li pou touzour enn letan variab, me lapli konsantre plis lor bann oter, lor bann litoral de lil, nou pou ena inpe plis de bann period ansoleye. Lepizod de pli, li konserne pou set nwi ziska demin matin. Deor, Vladimir Poutine pe anonse, pe asire ki Larisi pou kontigne so bann frap kont bann infrastriktir energetik dan Likrenn. Paralelman, Larisi pe kontigne bann lexersis militer taktik dan Bielorisi. Bann obzervater pe krinn ki Larisi inplik li ankor plis dan sa konfli la. Enn mo football avan nou termine, Luis Enrique finn perdi so plas seleksioner Lespagn, swa de zour apre eliminasion de lekip an witiem de final dan Koup di Mond kont Marok lor penalti. Voilà pour ce point info. Mersi ou finn swiv li. Res avek nou, lemision Au cœur de l'info pe kontigne avek Florence Alexandre, Prem Siupol ek zot invite. Linformasion pe revini a 19 heures. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Ki dispozitif pou evit enn spektak ladezolasion kan ena gro lapli? Se kestion ki nou pe debat seswar avek nou invite sur le plateau, Satish Ramratan, ansien prezidan konsey distrik Pamplemousse ek Rivière du Rempart. Mo rapel la bann oditer ek internot ki zot kapav apel nou sur le 208 49 99 ou le 59 99. Pou toutswit, nou ena an lign avek nou Deven Nagalingum, ansien PPS, ansien mer. Bonswar. Bonswar Florence, bonswar tou bann oditer Radio Plus. Bonswar Deven Nagalingum. Bonswar. Bonswar. Deven Nagalingum, Satish Ramratan ki invite sur ce plateau, dir ki avek sanzman klimatik, donk finn ler pou armoniz nou bann drin, pa kapav gro rant dan tipti. Ki ou lavi lor la? Ba, evidaman, le premie pwin pli inportan, se sanzman klimatik. Se enn de bann priorite ki nou bizin fokis, nou bizin get pli devan, parski kouma nou kone noumem, a ninport ki moman, nou kapav gagn bann gro avers, nou kapav gagn bann sirpriz, alor nou bizin fini prepar nou, arm nou, e pou ki nou kapav fer fas a ninport ki evantialite. Bon, an se ki sazi bann standard, mo pena okenn sousi lor la, parski li vre ki nou pa kapav ena diferan tip de drin e diferan tip de konstriksion, diferan tip de materio ki servi e diferan tip de bann mindev ki probableman pena bann expertiz pou fer bann drin an se ki sazi le norm, profonder, kanalizasion, topografi, et cetera. Me li inpe ridikil si ena sa dan seki nou pe tande ki bann gro pe devers bann ti drin, me definitivman nou pou ena enn bottleneck. Sa nou bizin evite, okontrer, nou bizin bann ti outlet, parski dan bann sertenn rezion, kan nou koz bann linteryer de bann lavil, de bann mem vilaz, ena bann ti drin ki nou fer, e parski akoz lespas, bann semin etrwat, me ki kan li gagn semin ale, li bizin al devers dan bann drin ase konsekan pou ki li al dan destinasion ki bizin, alor li va al stoke oubien li al tret problem la dan enn lot rezion. Vwala, nou koz osi boukou aster la lor sa lefe lantonwar la. Ofet, Misie Ramrattan finn explik nou ki manier bann drin ki pli gro, li al debous dan bann drin ki inpe pli tipti. Apre, lerla, li refoule, li deborde. Eski ou, antan ki enn dimoun ki finn et asosie avek ladministrasion rezional pandan tre lontan, ou finn konstat sa tip de problem la? Anfin, mo konstat li, wi, me ankor plis la, kouma mo dir, fode pa nou an defasaz avek bann konstriksion bann drin. Ou kone, mwa, mo get li dan enn manier boukou plis elarzi. Right? Parski la, nou, le problem, se pa enn problem, se pa Terre Rouge, Verdun, Beau Bassin, Rose-Hill, oubien Curepipe, ou whatever. Nou bizin get li dan la kot inn arive, nou bizin get li dan so lansam de lil. E nou rapel lapopilasion ki an 2002, ti ena enn komite ki ti prezide par lansien minis de Finans e ki ti met apepre 1 miliar, si mo rapel, mo ti PPS a lepok la. C'était en 2002, Deven Nagalingum ? An 2002. Paul Bérenger, c'était ministre des Finances d'alors ? Minis de Finans, nou ti komandit enn rapor par bann Sud-Afrikin, Gibb Mauritius Partners, pou fer enn rapor pou konn bann flood prone areas, right? E nou ti met deza, ti ena deza 1 milion dedan, ki ti bizin an faz, e ti pou al an plizier faz pou kontigne. Eski sa rapor la pa ti bizin baz mem pou fer master plan la? Ah ben, zisteman, se enn komansman. Toutafe, nou enn komansman. Ou kone, samem ki mo dir, nou bizin get li dan enn lapros, kouma dir, pa parski enn tel gouvernman la zordi, alor nou write off seki lot inn fer, oubien demin nou pou gagn lot dimansion. Sa bann kalite problem la, bizin get li dan enn lapros pli global. E kot, end of the day, ou kapav trouv solision. Si nou pran bout par bout, ou kone sa problem la. Li pa enn kestion nou fer enn gran deba, ou fode pa dimoun krwar kouma enn gran, gran rapor, me nou bizin get bann ti, ti zafer. Par exanp, si ou demann mwa mo pwin de vi, right? Eski bann lotorite lokal, eski le gouvernman inn donn zot sifizaman mwayin pou ki zot entertain, pou ki zot kapav netway bann drin avek bann lekipman ki bizin? Eski ena bann dimoun dedicated pou ki kapav fer sa travay la regilierman? Non, pena. Alor, si nou pou atann enn an enn fwa pou al netway bann drin, ou kone ou mem ki kantite, kan nou gagn enn avers, bann labou rantre, so debri, tou rant dan drin la, nou pou atann enn an pou al netway sa la. Abe, li pou refoule, aster bann pwi dabsorbsion. Ti finn fer alepok, mo kone, pou soulaz enn tel, parski enn tel met presion devan so lakour, bizin fer enn pwi dabsorbsion, me li kantite lit delo sa. Right? Eski ena outlet ki fer sa? Be si ou fer sa, vedir ki kan li fini satire, be normalman, delo la pou rekontigne e fer linondasion. Alor, pou bizin get kot sa nou amenn li, pou kanalize lor enn outlet, pou ki dime li tom, kouma dir, sa kote la dan losean. Right? Aster la, kan nou koz sanzman klimatik, eski ena osi enn lekip ki inn asize, enn task force ki inn asize, nou finn reflesi, tou sa kantite lapli ki nou kapav kapte sa bann delo la, right? Right? Kouma mo dir sa, vedir, ena pli bann detay ladan, pou ki nou kapav servi pou lagrikiltir, pou lezot zafer. Non. Me sa osi, bann mwayin ki nou kapav kapte, nou kapav kapte bann delo, right? Eski o nivo kolektivite lokal, kan nou donn enn permi, eski nou gagn bann konsey? Par exanp, mwa, mo trouv bann batiman konstrir dan bann fon. Alor, ninport ki ris enn lapli tonbe, dimoun pa kone li. Li anvi gagn so lakaz La, li kapav mont enn letaz, de letaz, e lor so batiman. Alor, eski kikenn pe konsey li bizin mont sa lor piloti? Non. Alor, tousala, se bann travay ki bann koze, e mo kone, mwa, mo pa pe pwint ledwa bann koze lokal, zot pena ase mindev, zot pena ase mwayin, malerezman, tou lalwa ki'nn fer pou local authorities, olie ki'nn donn plis pouvwar, finn grignote, e zordi, bannla se bann lame duck. Sorry, mo dir sa. Donk, ou pe dir ki bann kolektivite lokal inn perdi inpe, inn inpe, kouma nou dir sa an angle, disempower, au fil des années? Ben, ou pe dir the right word. Ou pe dir exakteman seki tou lapopilasion kone. Ou pa kapav, enn kolektivite lokal, e mo'nn tann, an kour de rout, ou kone se bann dimoun, bann akter ki res dan landrwa. Bann konseye minisipal eli demokratikman, zot konn zot landrwa, zot konn zot rezion, zot zwenn dimoun, zot tat tou, kan lapli tonbe, zot ouver zot lafnet, zot trouve, kan zot sorti par dan semin, zot trouve kot ena problem la. Ou pa kapav les dimoun vinn dir ou sa, non, sa plas la ki inonde, lot plas ki inonde. Bannla mie plase pou vinn dir nou. Alor, tousala, se bann proksimite ki bann konseye ena, e ou ti bizin donn zot plis mwayin pou fer sa. Ki li minisipalite, ki li bann konsey distrik, vilaz, tousala. Nou get sa bidze ki ena la. Me kouma ou le zot travay? Bann drin ki nou fer, par exanp, sa bann slab ki ena la. Ou dimann mo kat dimoun pou lev enn slab ladan, li difisil pou zot leve. Hein? Ou pa kapav blam zot parski zot al les sa bann slab la, zot kapav gagn bann problem backbone, bann problem lerin. Alor, pena bann lekipman sofistike kapav pou ed zot pou kapav fer bann netwayaz regilierman, pena. Ouais. Mintnan, Deven Nagalingum, nou bien konpran seki ou'nn dir, me nou finn koz osi lor bann permi ki done, lor bann BLUP ki signe, et cetera. E la, mo fer referans a enn kiksoz ki ti arive dan parlman an zin, ti ena enn gro polemik, enn gro diskision, enn gro batay ant le minister des Infrastructures Publiques avek le leader de lopozision ki ti pe dir rann sa bann kart topografik de bann zone inondab la piblik. Eski ou panse sa ti pou ede pou lakonstriksion e pou permet minisipalite donn bann permi ki bizin? Get sa, dan bann size koumsa, tan ki ena lopasite, ou pa pou trouv kler, right? Mo pa konpran, vremem mo pa konpran kifer nou bizin kasiet sa. Right? Omwin dimoun la okouran, si enn dimoun pe al fer enn morselman, li al fer enn devlopman, li kone sa bann plas la, se bann plas danzere, bann plas ki pa korek pou al fer bann konstriksion. Me malerezman, mo pa konpran kifer, pou ki rezon le minis pa'nn rann li piblik, right? Mo, ziska ler, mo pa konpran sa. E pourtan, enn zafer ki tou dimoun ti bizin pe donn koudme, pe ede. Ou kapav depans miliar. Si ou pa depans li sifizaman, kot bizin fer li, kouma bizin fer li, avek bann expertiz, ou pa enn exper, ou pa enn exper, me ena bann dimoun ki konn sa dosie la, me ki ti kapav rezoud, mo pa dir tou problem d'in sel kou, me avek letan, ti pou rezoud boukou problem. Aster, o nivo bann permi, eski ena enn swivi? Kan nou donn enn permi, eski nou fer enn swivi, nou kone entel pe met tel batiman e dapre plan la, oubien li'nn divert kan fini donn li permi, oubien ena lezot zafer ki pe arive? Ou pa kone. Tousala, se bann kiksoz ki bizin pran kont. Bann drin ki nou fer, par exanp, right? Enn bon parti, mo trouv li kouver, bien bon, right? Me bann parti ki pa kouver, pou bizin ena bann check regilierman, pou ki kone bann dimoun, e bizin kontravansion vini e kot dimoun, li servi kom enn deteran, pou ki dimoun aret zet bann ordir dan bann plas, dan bann soz, kouma sa apel? E dan bann kanal, dan bann larivier. Eski ou panse ki bizin dirsi lalwa? Ti bizin, pa zis an dirsi la, me bizin seki nou ena deza. Me sakenn ti bizin pe fer so travay. O nivo permi la mem, mo dir fran, get par exanp, komie natural drain. Ale, mo poz enn kestion, si le gouvernman ena volonte pou nou atak sa problem la, ki li met enn master soz dibout, team dibout, right? Li deklar lager. Nou al rode tou bann dimoun ki'nn konstrir lor bann natural drain, right? Ou ava trouve lerla, se bann, sa lepok kot nou ti ena bann, ou get dan Port Louis, par exanp, a lepok fransez, bann kanal la ki larzer ete, ki profonder ete, me zot pa ti bet sa moman la. Parski ou ena montagn, ou ena tou, me sa bann delo la, kot li pou ale? Me si pa ti ena sa deza, aster seki nou ena kom eritaz natirel, nou pe al kouver li, nou pe al bous li, nou pe fer konstriksion, nou pe met beton partou, nou pe met siman partou. Abe, sa osi li kontribie sa. Li kontribie a sa problem de linondasion. E tousala bizin get li dan enn manier boukou pli zeneral, met latet ansam, kone kot nou depans nou larzan, pou ki nou kapav gagn bann rezilta. E mo redir, san fer polemik, san fer lapolitik, mo kone ki li pou pran inpe letan, li an faz, me kanmem, omwin nou koumans kelkepar, servi bann dronn, servi bann mwayin modern pou nou kapav detekte bann volim delo, ki vites pe ramase dan tel plas, tel plas. Me bizin ena enn lekip ki dedicated pou sa, pa zis nom bann komite ki pena nanye a fer, ki pa kone, zot pa empower, zot pena okenn pouvwar, ni pou al konstat bann kiksoz tel ki ete, oubien pou sevir. La, pou revinn a enn kiksoz ki ou ti dir enn tipe pli avan, zis pou rant enn tipe plis an detay lor la, maintenance bann drin, et cetera. La, ou mem ou fek dir ki, bon, ena toulezour dimoun zet bann salte dan drin, toulezour ena bann labou konstriksion, mem makadam, mem siman ki desann dan drin. E la, Misie Ramkone, taler la, finn dir nou ki sa bann drin la inspekte ek maintenir enn fwa par lane. Ou mansionn le rol de bann kolektivite lokal, zisteman, pou fer sa bann travay la. Eski li pratik ki met resours, eski li pratik ki met resours pou fer sa de manier enn tipe plis regilie, enn tipe plis frekan? Premie dabor, avek tou le respe, mo panse ki nou ti bizin fer de kiksoz. Premierman, mwa, mo touzour finn evolie, mo finn touzour travay dan sa direksion la. Mo fer bann kanpagn de sansibilizasion. Right? Sansibilizasion, e parey kouma mo kamarad Rajesh Bhagwan alepok ti minis de lanvironnman, avan li implement bann zafer, li ti fer boukou bann travay de sansibilizasion, edik dimoun, e fer dimoun konpran, ou kone, kan ou pe fer sa, ou pa pe ed ou vwazin, ou pa pe ed ou landrwa, fer enn soz intans, right? Deziem, bann residivis pou bizin peye. Donn zot enn bon moman, e apre, inkilke o nivo mem bann zenn, ou kone, mem, bizin koumans lekol primer, hein? Primer, kote lanvironnman, pa zet salte. Ou kone, mwa, mo eksperyanse antan ki lemer, kan mo trouv bann zanfan dir, "Papa, to pe zet sa papie dal pouri la, la." Papa la, ramas sa toutswit, met dan so lame. Right? Li al zet sa dan poubel. Me se bann valer ki nou bizin kapav fer avek sa. Se enn kestion, fode ou kontan seki ou anvi fer. Fode ou pasione de sa. Fode ou trouv sa problem la vremem enn gro problem. Nou pa kapav, Lil Moris zordi, nou gagn bann mor dom, nou pa kapav pran risk pou dime nou gagn katastrof. Nou pa kapav zordi, sa bann dimoun mizer, ki zot lakaz inonde, zot rasion, zot meb tou, gagn bate dan gros pli. Nou pa kapav, nou pa kapav permet sa. Nou bizin kapav trouv bann solision a sa bann problem la. Deven Nagalingum, mersi boukou pou intervansion se swar. Mersi, Deven Nagalingum. Se mwa ki remersie ou. Mersi. Satish Ramratan. Yes, mersi. Nou ekout kamarad Deven, mo konn li, li osi tre bien, parski mo konn li ti dan irben, mwa mo ti dan riral. Ki li'nn dir? Li'nn dir pa ditou sa ki mo'nn dir. Nou servi nouvo teknolozi, nou fer provizion 20 an, 30 an apre ki pou arive. Kot pena devlopman imobilie zordi, nou atann a seki dan 20 an, 25 an, zot pou koumans ranz lakaz la. Kot pena zordi. Parey 30 an de sela, kot pa ti ena, finn ena zordi. Donk, sa, li'nn dir. Bon, mintnan, mo al inpe pli lwin. Nou koz sanksion. Nou koz enn zafer ki apel sanksion. Sanksion. Ki arive kan dimoun la fer li, kan pena sanksion, li lib a fer. Inpinite. E apre, lot osi swiv li. Wi. Parski li fer, li pa'nn gagn problem, me mwa ki fer. Kontigne. Me ou kone, dan bann sinp kiksoz, sa gouvernman la, inn met bann penalties. Ou roul, ou met lamizik for dan loto, li dir ou fix penalty. Ou depas tan kilomet dan ou larout, fix penalty. Me dan sa ka la, pa kapav met fix penalty a bann dimoun ki pe fer bann kiksoz ki pa bizin pou konstrir bann drin? Wi. De lexanp. Nou pran delo dal, nou avoy dan drin. Si ou trouv sa, e li flagran, parski ou trouv enn tiyo pe sorti dan lor twa, li pe rant dan drin la. E ou trouve dan kisannla so lakaz li sorti. Pena pou mont lor pie koko pou al konn sa, non? Deziem, ou trouve ena boukou pe met osi zot desarz de tou, petet pa tou legou, me petet enn levie, ou enn lavabo, ou enn komers ki pe lav so bann resipian, ou trouv li, linn deverse kareman dan drin la. Ou pe trouve sa, me kan ou trouve, ou pa kapav amand enn lalwa, met enn fixed penalty, lotorite lokal koumans al travay. Kan ou sanksione, ou pran le sivism. Dimoun la koumans per. Parski zordi, li fasil pou li. Ledikasion osi, se totalman mo dakor. Totalman mo dakor avek ki nou pe ale, ki nou bizin enn ledikasion, ki apel lanvironnman, ki apele si ou zet enn matla isi, kan delo pran matla la, ki dega li al fer pli divan. Dimoun la, li zet, li debarase, li happy li. Me ki sa al fer? Ou kone zordi, ena dimoun koup pie banann, met dan drin. Wi. Sa zanfan ki ti mor dan Flacq la, dayer, sete enn problem drin, bouse, bouse, bann dese. Exactement. Zis ki mo ti pou dir osi, enn zafer, li sagrinan. Ki mo dir ki nou trouv dimoun pe mor par inondasion. Mwa swete ki pena lemem maler dan lavenir. Se le swe de tou enn dimoun ki kontan so pei, ki kontan so abitan. Me mo dir enn zafer. Ou kone, finn ena boukou proze finn fer dan Moris. Si vit, kot zot finn kapav fer tou kalite compulsory, ase vit pou ki amenn le gro proze. Mo donn enn ka, hein. Zot finn kapav fer compulsory enn vites TGV pou met metro. Me dan sa ka la, la pou fer enn compulsory parski ena enn obstriksion. Ou'nn bliye Kanal Dayot ki'nn arive? Eski sa obstriksion ki ti ena la, inn anleve? Ou okouran Kanal Dayot? Bien sir. Ki manier sitiasion inn evolie laba? Non, be zot inn evolie, zot inn grandi, sa ki zot inn finn grandi, zot finn met li pli profon. Me lot ki la, lobstriksion la, eski inn anleve? Mo pou dir ou, al fer enn konsta. 208 49 99 ou le 59 99. La suite, ce sera dans quelques instants. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Bonswar, zordi nou pe koz lor sistem drin dan Moris, parski la, pou ena bann gro lapli lete, pou ena boukou inondasion, flash flood, et cetera. Ek nou'nn koz boukou lor ki lasitiasion ete dan lenor, parski nou ena avek nou Misie Ramratan, ki ti enn ansien konseye distrik di Nor, me ki lasitiasion ete dan bann lezot rezion, nou pou al get inpe dan lavil osi, me toutswit la, nou pou al ekout Misie Narainsamy Seeneevassen, ki li, li prezidan konsey de distrik de Savanne, ki mwa, avek Florence taler la, nou gagn lokazion antretenir nou avek li. Anou al ekout li. Narainsamy Seeneevassen, bonswar. Bonswar. Lane dernier, le sid de lil ti dirman touse par inondasion. Bann abitan Mosquée Road ti retrouv zot pie dan lo dan zot lakaz. Eski proze drin finn termine sir plas? Wi, Mosquée Road inn termine. Pa zis Mosquée Road, dan Chemin Grenier, Ernest Lemaire osi inn termine. Sa inn fer par NDU. Se vre, ti ena boukou problem laba, kan ti ena inondasion, boukou dimoun ti soufer. Me finalman, le zeli de la sirkonskripsion ek le gouvernman inn resi rezoud sa problem la, kot inn gagn apre ki'nn fini fer sa drin la, nou ti gagn enn de trwa zour bann lapli, kot nou pa'nn gagn okenn problem, e sa inn fonksione bien. Donk, Misie Sinivasen, nou kone ki gouvernman finn investir masivman dan National Flood Management Programme. Dan ki mezir sa konsern bann rezion di sid? Parski nou trouve ena Nouvelle-France, ena di kote Grand Port, ena boukou rezion ki ti demann latansion. Dan ki mezir bann proze la inn konplete dan rezion? Mwa, mo pou koz pou Lasavann, parski Lasavann, Nouvelle-France, sa pa tom pou mwa. Mo koumanse La Flora, mo al ziska Bel Ombre, Baie du Cap, pardon. E se vre ki nou, mintnan se LDA ki etidie bann drin la, parski lontan, District Council kapav vini, bon, li fer enn drin 400, 500, e vreman ki defwa nou gagn boukou problem, sa bann drin la, li pa ase pou evakie sa bann delo la. Mintnan, LDA, li fer enn letid, li ekout bann dimoun, bann abitan ki fer zot konplint, li fer enn letid, li gete ki grander drin bizin fer, e bizin kone kot so outlet ale, kot pa pou gagn okenn problem. Nou pa kapav, de nos jours, sa bann sanzman klimatik, ou gagn bann gro lapli ki tonbe pandan 3 zour, ki bizin tonbe dan 3, 4 mwa. E la, vreman, bann ti drin ki nou ena, li pa adekwat ditou. E la, bann gro drin ki nou pe fer, lor 700, e vreman, mo panse, avek bann lapli ki nou pe atann, nou pa pou gagn okenn problem dan larezion di sid. E nou'nn fer boukou drin, si ou le, mo kapav dir ou kot Komie proze drin zot finn termine, zisteman? Alor, mo koumanse, bon, mo fini dir ou Chemin Gagnin, La Flora, nou'nn terminn dan Chemin Ramsahai, kot vreman ti gagn problem laba, kot boukou lakaz ti inonde, e nou'nn fer Seedathun Road, sa osi inn termine, e li fer, kouma dir, enn serk sa, li pran Ramsahai, li pas par Ramsahai, li fer Kanai Lane, li pas par Ramsahai, apre li al dan larivier, tousala, sa rezion la ti inonde, dayer li dan zone rouz, e nou'nn fini termine, e nou'nn ariv preske 50% lor le semin Kanai. Sa de semin ki mo'nn dir ou, Ramsahai ek Seedathun, sa inn termine. Pena zis konstriksion drin, Misie Sinivasen, ena osi lamentenans. Donk, eski lamentenans pe fer korek? Eski zot pe asir enn bon mentenans pou ki pa gagn problem dan sa bann rezion, sirtou bann zone rouz la? E sa, local government inn donn enn bidze pou sa, pou fer cleaning of drain, e tou bann covered, uncovered drain, nou toultan, nou pe netway zot, e osi nou bann larivier ki nou fer desilting, nou netway tou nou bann bor larivier, e sa osi pou ede. Dayer, nou'nn fer li dan plizier vilaz dan Lasavann, kot sa vreman inn ede. Mo koumanse La Flora, Chamonix, mem Souillac, Suriname, sa vreman inn ede. E la, nou pe gagn kolaborasion bann forestie ki bann zarb inn pouse omilie bann larivier. Nou pe travay ansam, e kot bann la inn donn nou zot permision, Laval pou koup sa bann pie la, anlev li, nou degaz sa bann delo ki vini pa inond sa bann vilaz la. Dernie fwa, a Baie du Cap, Ruisseau Créole ti ena eboulman. Ki dispozision zot finn pran pou evite ki ena mem senario sa lane la? Nou ena enn bidze ki nou gagne o kou de 21 milion. Nou finn lanse, me malerezman, nou pa finn gagn kontrakter. E la, nou finn demann enn wayleave avek enn soz laba, pe anba laba, ki, parski li pou kout nou boukou pli ser si nou pa pas lor so terin pou nou kapav ale al konsolid sa bann ros la, bann pin ki zot mete an metal, parski ena, mo krwar, 12 lakaz ki anba ki pou soufer si zame nou pa fer sa. E la, nou an bonn vwa, e mo panse si nou gagn sa wayleave la avek anba laba, nou gagn nou kontrakter, nou pou fer li. Eski dan lesid, dan rezion, setadir Savann, eski la ena bann sertenn lokalite, eski ena bann vilaz ki ou ti a kontan pas enn mesaz, bann dimoun ki bizin fer atansion e ki bizin survey lasitiasion de pli pre, parski se enn tipe pli a risk? Nou ena, setadir nou ena enn lalis bann drin ki nou fini fer dan larezion di sid. Me par kont, ena ankor bann lalis drin ki nou pa ankor fer. Ena letid, kouma mo fek dir ou, LDA. Mo pran lexanp, dizon, a Bois Chéri, nou ena enn gro problem laba, kot vreman, delo la, li desann, li nway bann lakaz. Nou, si pa pou kapav fer drin dan sa semin la, li pa pou rezoud problem la. Nou bizin al rod sa sours kot li sorti la, bizin fer bann cut-off, si bizin fer bann pon, nou ramas delo la, lerla kan li pou vini, sa parti delo ki pou vini la pa pou inonn sa bann lakaz la. Ena letid, me nou pou fer, mo panse disi la, 2023, tou sa bann gro, gro proze drin la, an priorite, nou bann emergency, nou pe travay lor la, e mo panse avek led de LDA, DICL, NDU, e nou bann eli de la sirkonskripsion ki nou fer bann monitoring komite souvan pou get enn kout sa bann drin, sirtou drin, nou ti met lanfaz lor drin, e mo panse disi la 2023 pou rezoud, e kouma mo fek dir ou la, kot nou dan La Flora, sa trwa drin ki mo dir ou la, inn preske termine, e la bann kontrakter inn fini. fini rant dan Bharat Singh Lane, Bharat Singh ek kot lakaz Ramful, via laboutik Duval. E bann la laba pe etidie. E defwa osi, nou gagn bann ti kontrint, kot nou gagn bann problem, bann abitan, zot terin la, li pas lor zot terin. Alor, nou gagn boukou problem. Par rapor zisteman a bann konstriksion ilegal, komie pull down order District Council Savanne finn servi se dernie tan la? Alor, nou ena apepre 38 a 40, 45 nou ena an 2021 e 35 a 38 apepre, mo donn enn sif, hein, an 2022. E ena bann ka ki nou refer o tribinal, kot la tribinal pran enn desizion kot zot bizin kraze, e sa so lamann, dapre lalwa, li a 100 000 a 500 000. La, mo profit lokazion, mo, kouma lor radio, mo fer enn lapel a tou bann dimoun, pa selman dan Lasavann, tou dimoun dan Lil Moris, zot anvi fer enn konstriksion, get enn desinater, depoz zot permi, li pran 2 semenn, si ena bann amannman pou fer, zot gagn letan pou fer zot amannman, pa ranze brik-a-brak kouma lepok mwa nou ti fer li, me apre li vinn enn problem pou zot, zot vinn get mwa, mo pa pou kapav ed zot. Kouma mo pou kapav ed zot? Se lalwa ki dir sa. Zot ranz enn lot zafer ankor, zot gagn aprouv plan, permi, ranz dapre zot permi. Zot bizin lasistans, inspekter, zot vinn get mwa, mo kapav avoy inspekter la ed zot kouma zot bizin ranz zot lakaz. Pa ranz contrary to plan. Lerla li pou vinn enn problem pou zot. Mo kone tou kiksoz ser dan Moris, tou dimoun dan problem, nou ramas enn ti kas pou nou ranz enn ti lakaz, pa rod problem, ranz dapre seki zot gagn permi. E par rapor a bann dimoun ki devers delo, swa zot tiyo mem tom lor semin, ki dispozision zot finn pran, Naren Samy Seeneevassen? E zisteman, sa se kan ti ena gro lapli, mwa, kom chairman, mo ti al lor site, mo'nn remarke ki laplipar bann dimoun, zot desarz dalo, dal, lor semin. Enn tiyo 3 pous, dan 5 minit, li ranpli enn drom 200 lit. Sa, mo'nn dir sa lor radio plizier fwa. Mo kone, me tou permi ki nou done, normalman, enn dimoun kan li ranz so lakaz, li bizin so desarz dal tom dan enn ti pizwar a linteryer. Li pa kapav vini devers sa lor lari, lerla li inonn sa dimoun ki abit inpe pli ba lor lari la, li pa korek, nou fer otan de drin, si nou bizin koopere, me zantiman nou bann inspekter pe al get, kontakte tou sa bann dimoun la, pe dir zot, zot bizin remedie a sa. Enn parti pe fer li, me enn parti si pa fer li, lerla malerezman nou bizin al rekour a lakour. Zot riske lamann? Lamann de 50 000 roupi, sa depan lakour, hein. Naren Samy Seeneevassen, mersi boukou. Mersi boukou, mersi. Voilà pour intervention de Naren Samy Seeneevassen, président District Council de Savanne. Satish Ramratan, enn lot problem, se mekanizasion tou terin konpagni sikriyer. Pa ti bizin form konsey distrik sa? Wi, bien sir, parski kone nou fer sa problem, me selman ou kone kot so problem ete, Florence. So problem se ki, mizer gete kisa ki donn sa permi la. Ou kone, dan Moris, gouvernman finn amenn enn politik pou fer bann smart cities. E dedan mazoriterman, se bann indistri sikriye ki pe convert bann terin ki zot ti ena, ki zot panse li nepli viab pou lagrikiltir, e zot pe met li, kouma Devan fek dir taler la, beton, et cetera. Zot gagn bann permi, si mo ti koz sa pli boner, par bann instans, probableman pa local authorities. Mo panse, mwa, si mo pa fer erer, ena bann lezot lotorite ki donn bann permi de smart cities. E le smart cities, li anglob bann komersial, rezidans, e an mem tan, li vinn lor mekanizasion. Le mekanizasion, sete enn fakter tre dominan konsernan linondasion. Parski, la ki mo ti koz boner, bann natural drain. Se bann ti rivier ki pas ant bann san de kann, ki kanaliz bann delo ki trouv inpe pli anwo. Donk, kan zot fer le proze de mekanizasion, zot amenn a ki siprim sa kanalizasion la, ou deplas sa kanalizasion la dan enn lot plas de zot devlopman. Kan ariv sa ki arive, le delo, li pa la kot li bizin ale. Probableman, zot devlopman amenn an oter, zot safe. Me sa ki pli ba soufer. Si trouve ki ena konpagni sikriyer ki responsab dan sertin landrwa de enn ka linondasion, eski bann konpagni la pa ti bizin zisteman konpans bann fami ki finn afekte, bann sinistre? Mo dakor sa osi. Mo dakor sa osi. Me ki va fer? Me pena enn impact assessment ki Ki va evalie? Non, me zisteman, se ki nou ti ena le Environment Impact, nou ti ena EIA, EIA, ou rapel? Wi. Wi. EIA, sete purposely pou sa. Wi. Bon, get enn kou tout otour, ki linpak negatif sirtou pou ena avek enn devlopman ki pou vinn sir plas. Be, ena bann devlopman ki pe waive the EIA certificate. Donk, pa pe konsider sa. E kan pa pe konsider sa, vedir ena boukou eleman pa pe pran kont. E kan eleman la pa pran kont, donk, ki arive? Dan le sistem sinp, li tir sapo la dan ou latet, li met sa dan latet enn lot dimoun. Ou konpran? Alor, konpansasion, de done a ki e kisannla ki pou evalie enn konpansasion de kisannla ki'nn soufer, a ki valer? Be se sa le EIA certificate vinn, kouma dir, determinn tou sa e ki apre pran kont de vwazinaz de se devlopman. Ou kone, ena zis, pa zis sa. Qu'en est-il de bann gated morcellement? Ki ou kone ki pe pase a linterier du gated morcellement? Parski nou get li dan sinp. Mo pa pe dir gran soz, ena bann gran, gran promoter, et cetera. Sakenn ena so zwe a zwe dan lekonomi morisienn. Me kan le gated est fait, be ena kelkepar, li obstrie sertenn soz. Ou konpran? E an mem tan, pa tou lemonn gagn akse a linterier. Enn fwa ke le devlopman fini. Ou pe konpran? Mo pa pe pwint ledwa lor sa bann devlopman la. Zot amenn bann zafer pozitif osi. Mo dakor. Me an mem tan, kouma Florence inn dir, be, alon vwar seki souf, ki ena enn konpansasion d'enn zanr rezonab, ou mem si bizin deplas sa sertenn personn la, e donn zot enn rezidans ayer, me ki zot viv bien, ki zot pa soufer de inondasion a sak fwa. Nou pa finn konstat sa mem bann zanr, mo panse, bann zanr de inondasion dan lenor, dan bann lezot plas, e mo apreande ki li kapav existe, li kapav vini dan bann lezot plas kot, antretan ki pa ti ena gro lapli, finn ena bann devlopman fonsie. Be, nou a gete, mo swete ki pa pou ena bann problem parey e ki sifizaman prekosion pran pou ki le vwazinaz pa soufer. Prem, nou ena zisteman David Utile, ki nou ti gagn lokazion koz avek li pli boner. Nou al ekout zisteman le mer de Beau Bassin-Rose Hill. David Utile, bonsoir. Bonsoir, Florence. Bonsoir, David Utile. Bonsoir, Prem. Avec l'arrivée des pluies d'été, ki dispozision lameri de Beau Bassin-Rose Hill finn pran? Alor, deza depi 2 mwa o prealab, nou finn ena plizier reynion avek bann ofisie e bann otorite konserne par rapor a la sezon de pli ki pou ena insesaman, ki nou kone nou fini rant dan la sezon de pli. Donk, nou finn pran bann dispozision pou koumans bann netwayaz de drin. Deza depi 2 mwa prealab, nou finn koumanse. E ziska mintnan, nou finn netway 22 kilomet de drin atraver lavil. E osi, ena bann proze de drin ki nou fini inplemante e ena enn lot faz ki nou pe koumans inplemante. Donk, nou pe pran tou bann dispozision neseser pou ki zisteman nou evit enn problem dinondasion dan lavil. Wi, David Utile, ofet, ti ena enn PNQ an zin, kot minis de travo, Bobby Hurreeram, li ti anons the National Flood Management Programme, e ti dir pou aranz enn kantite drin, donk forseman, lavil de Beau Bassin-Rose Hill osi konserne par sa. E ti dir osi ki se ne ki kan gagn lapli ki pou kapav teste sa bann drin la e pou kone si pa zot efikas. Donk, ou ti kav dir nou inpe ki status, kot inn arive avek sa bann test la, et cetera? Alor, efektivman, nou finn, a lameri de Beau Bassin-Rose Hill, nou finn gagn lasistans finansier pou nou konstrir bann drin, e se depi plizier zane, hein, pa zis sa lane la, depi plizier zane. E la, efektivman, nou finn konstrir apepre, pou lane finansier ekoule, nou finn konstrir apepre 87 milion roupi de drin atraver lavil. Me li tre inportan a souligne ki sa bann drin la, nou pa pe fer bann drin enn tipe brikabrak, se bann drin ki pe inplemante avek enn design, avek enn fason fonksione, pou zisteman nou evit bann flooding. Donk, li vre, le drin, pou nou konn so lefikasite, parski kanmem, ena bann drin ki pe al ziska 6 a 8 met de profonder, e li pa bann drin ki nou pou kapav teste efektivman. Donk, se bann drin ki ena gros kapasite pou absorb delo, me zisteman, mo swete nou pena flooding, me sa bann drin la pou prevwar sa flooding la. Komie drin, kilomet de drin reste pou konplete la, David Utile? Alor, a se zour, lameri finn fer 7,7 kilomet de drin, e nou ena apepre, avek lane finansier la, nou ena apepre 2 a 3 kilomet de drin ki nou pou bizin inplemante. Me mo bizin dir ki sa bann drin la, se bann drin ki pe inplemante swit a bann avers ki nou finn ena presedaman. Donk, kouma ou kone, avek le sanzman klimatik, ena bann plas kot pa ti pe inonde, zordi zot pe inonde, e nou pe bizin pran bann aksion tre rapidman pou ki nou evit enn inondasion dan lefitir. Ki sa bann plas la, zisteman? Ki sa bann plas la, zisteman, wi. Alor, nou ena par exanp, par Roche Boule, avan nou pa ti pe gagn bann ka dinondasion, me malerezman, mintnan nou pe gagn li. Donk, se bann plas kot nou pe bizin inplimant bann drin ase rapidman. E se kouma mo dir ou, se pa bann drin ki nou pe fer enn tipe a la va-vit, se bann drin spesialize o ka par ka. Donk, nou pe bizin donn enn design pou sak drin ki nou pe fer e ki pou so lefikasite osi. Donk, pou zisteman prevenir sa bann inondasion la. David Dutil, ena osi pa ke le sanzman klimatik, ena osi manier ki nou konstrir dan Moris, hein. Nou kone ki lindistri konstriksion zordi li an plin esor dan Moris. Eski nou pe monitor osi inpe konstriksion pou gete ki manier sa pe afekte bann sistem drenaz dan bann lavil? Efektivman, kouma ou kone, nou ena lotorite ki apel LDA, ki pe zisteman siperviz sa bann konstriksion la, si li pe fer lor enn natural drainage path, si li pou ena obstriksion, ena sa, li pe monitor, me osi o nivo de lameri, nou veye a se ki pena okenn trespassing, par exanp, lor enn drin ki deza inn konstrir, lor enn natural water path, sa osi nou pe fer de nou mie pou ki nou evit sa kalite insidan la. Eski ena dan sertin ka ki zot bizin servi cool down order? Efektivman, nou finn gagn plizier ka, plizier ka, e osi lwin ki mo rapel, lane dernier, momem mo finn asiste enn ka kot enn personn finn zet enn vantilater dan enn drin. Donk, pou dir ou, ena boukou ilegalite, me ena osi bann dimoun ki finn met zot desarz dlo de pli, ou mem kan zot pe netwaye, kot zot ki rant dan sa bann drin la. E mo teni a fer resortir ki sa li konpletman ilegal, e kot lameri pe trouv sa, nou pe pran bann aksion ki bizin. Voilà. Eski donk ena bann kanpagn dedikasion, de sansibilizasion ki roule paralelman, David Dutil? Alor, nou ena nou local disaster coordinator a lameri de Beau Bassin-Rose Hill, ki mo bizin dir pe fer enn travay extraordiner a sa nivo la, parski nou pe veye a se ki nou pe rann vizit dan bann plas kot nou kone ena problem, nou pe fer bann prevansion. Dayer, pa pli tar ke kelke mwa de sela, nou ti fer enn similasion a larout Berthaud, Rose Hill, kot nou kone ena enn posibilite de flooding dan sa bann plas la. Donk, pou ki tou bann stakeholders, ki swa leponpie, lapolis, zot tou finn partisip avek nou dan sa similasion la, pou ki zisteman nou kone kouma nou kapav zer enn sitiasion an ka nou pe gagn enn flooding dan sa bann lespas la. Donk, ena laresponsabilite de lameri, me ena osi laresponsabilite sitwayenn. Donk, nou pe esey koordinn le de pou ki nou kapav evit bann insidan dan lefitir. Voilà, mersi boukou, David Dutil. Plezir. Voilà, Misie Ramratan, li paret ena boukou kiksoz ki dimoun pa okouran, pa kone, hein. La, mo pe get bann dimoun pe poz kestion lor nou paz Facebook. Zot paret sirpri, par exanp, ki dimoun pa sipoze met zot delo levie, met zot delo lapli, zot delo lavaz, tousala, les al dan drin. Eski pena enn problem kominikasion? Ben, nou konstat sa. Ou imazinn ou sa pe ena li, nou ena kolektivite lokal, nou ena Village Council, nou ena ONG, e mo etone, vreman, par exanp, ki ankor dimoun krwar ki se enn akt pa ilegal, me pou zot petet li pe dir legal. Me ou konstate ki kan ou fer enn emision dexplikasion e ki si sur le terrain, bann lotorite pa an konsiltasion de bann, mo pa dir zis tou eli lokal, me ou bizin kapav involve bann dimoun dan lakominote. E si ou pas enn mesaz korekteman, la ou pe fer enn emision, mo sir ki pa mal bann kamarad pou al azir pozitivman, ki retir sertenn zafer ki zot ti pe fer, me se tre bon. Me ena enn aspe de kominikasion, e se sa ki mo dir, fode pa dan sa bann aspe nasional la, nou servi nou larogans. Voilà. Toutswit, nou pou fer kominikasion, nou pou al ekout bann oditer, zot bann kestion. E nou ena an lign Belal, Belal de Port-Louis. Bonswar, Bonswar, Belal. Bonswar, misie, medam e bann lezinvite e bann seki pe ekout sa emision la. Bonswar. Bonswar, Belal. Mo pe bien, ekoute, mo trouv boukou zot pe koze, sirtou sa misie ki reprezant sa departman gouvernman la, mo krwar, mo pa tro rapel so nom. Li pe koz inpe, boukou bann dimoun fer bann konstriksion ilegal lor bann drin, lor bann zafer ki fer bann, kouma dir, ki fer bann koz flooding. Me mwa, mo pou koz inpe lor bann zafer ki donn legalman. Zot inn donn bann permi legalman, bann gran konpagni, pou aranz bann zafer lor drin. Nou pran lexanp dan Port Louis. Ena enn problem lor Ruisseau du Pouce, swadizan pe bizin tir bann marsan lor pon akoz lor public interest, akoz ki fer li koz inondasion. E bann marsan Ruisseau du Pouce, li met enn kes lakour kont sa lalwa la, kont sa desizion minisipalite la. Bien bon. Me dan rapor zidisier an 2014, Judicial Inquiry Report, li ti mansionn senk plas bizin tire, bann striktir ki ena ki kouver drin, bizin tire. Sa senk plas la, li form parti de sa, bann marsan lor Ruisseau du Pouce la, li form parti de sa senk plas la. Mo kapav mansionn bann plas la, parski li ti deza mansionn sa dan... Wi, wi, kapav mansionn. Ale, right. Premie, li ti dir Rogers so parking. Deziem, li ti dir Air Mauritius so parking. Trwaziem, li ti dir Kentucky, KFC. Katriem, li ti dir Ruisseau du Pouce, bann marsan anbilan, pa marsan anbilan, bann marsan ki travay lor pon la. E sinkiem, li ti dir kot aktielman Winners ete. Li kit tou sa kat plas la, li atrap zis enn sel, li dir lor public interest pe tire. Ok, la, swadizan. E pourtan, kot bann marsan la ete, zot omilie. Zot pa trouv lor koumansman sa Ruisseau du Pouce la kot li kouver, li pa trouv lor finision kot so maw. Ok, la. Aster enn lot pwin ankor. Isi, kot bann marsan la pe travay, so oter, li donn lao 2 met. Anba net, kot so finision, kot sa pon la, li al donn so, kot delo la, li sorti al dan lamer, se kot Caudan. Zis avan Caudan, li kouver avek otorout. Otorout donn so oter mwins ki 1.50 met. Me li pa fer enn bottleneck. Enn. Anplis de sa, se legalman, gouvernman oubien mo pa kone ki lotorite inn done, li donn permision Metro Express kouver li ankor, fer ankor enn konstriksion lor sa pon Ruisseau du Pouce la, preske mem oter lor 1 met, 1 met 50, pou, swadizan, tou bon. Me mo pa trouv lalozik ladan. Kot zot pe koz bann zafer dimoun ki pe fer bann zafer ilegal, me par kont, sa bann departman ki get sa bann zafer la, pe donn bann gran, gran konpagni fasilite, la pena okenn public interest. Mo trouv toultan... Belal, ou inplike dan bann zafer administrasion rezional, tousa, parski ou paret konn dosie la tre, tre bien, mo pe poz ou la kestion. Non, me par kont, parski mo ena enn mo fami ki li form parti de sa kes lakour la. Ok, ok. Me tou bann linformasion ki nou bizin rode, nou rode, vwala. Me samem ki mo ti anvi gagn repons, parski ena defwa kan mo, le pwin ankor inportan. 8 an de sela, 8 an de sela, deryer Majestic, zot kone ena enn pon so oter, savedir so miray, oter li donn mwins ki 1, li donn apepre 1 met. 8 an de sela. Sa mem plas kouma delo la, li bouse, li premie plas kot li overflow, li al nway tou sa bann abitan dan lari La Poudrière la, ek so Shoprite, ek so Winners, tou, li sort laba. 8 an de sela, pa'nn fer nanye. Ok la? Aster zordi la, nou pe fer sa emision la. Ki zot inn fer tou sa tan la, ki 8 bann ane zot ti kone kot delo la sorti? Nanye pa'nn fer. Taler la, mo pe tann sa misie la pe dir, wi, ena boukou bann zafer zot pe fer, zot, zame nou tann enn kiksoz ki'nn fini fer. Toultan kan ena enn emision, lerla nou tande. Pou fer, swa nou pe fer enn lalis, aster nou pe get li, tou sa tan la ki'nn fer. Lane pase, nou trouv inondasion, ale, lane pase, pa ti ena sa gran, gran dega la. Nou gagn 2 an. Me 2 an ki'nn fer nanye. Aster kan nou pe rant dan bann letan kot pou ena gro lapli, aster ki pou al met, kouma dir, pe met saret devan bef. Voilà, Belal, Belal de Port-Louis, mersi, mersi Belal. Boukou lekleraz, Florence, hein. Exactement. E mo krwar enn kiksoz ki inportan dan seki li pe dir, parski nou kone ki sa bann problem ki li pe evoke la, li ti etrwatman lie avek sa gro flash flood ki ti ena dan sa Black Friday la, e lintere ekonomik, lintere, li pe dir ena de pwa e de mezir. Ki ou reaksion lor la? Be, ekoute, sa ki, bon, kamarad Bilal, petet kamarad Bilal pe ekout nou. Be, zis ki mo ti pe dir ki, efektivman, li rezim tre bien de sa ki li dir. Nou finn koz osi dan lintere, kouma nou fek koz, bann devlopman fonsie de bann gran bwat. Ou trouve, li pas lor enn lot nivo. E malerezman, ou nou konstat li devan, me apre, ou trouv li drol. Hein, li devan ou la, sa ki kamarad Bilal dir parfetman rezon. Hein? E li dir osi sa ki nou finn dir, se toultan nou pe tann pou fer, li lor proze, pe fer akizision, pe fer sa, me selman pena nanye ki fini fer. Donk, dan le ka koumsa, mo les loditer reflesi tou. Mo krwar par zour, ena 300 000 dimoun pas dan Port Louis, zot konstat sa, zot osi. Nou pran rapidman enn dernie lapel, Prem. Nou al an direksion de Centre de Flacq. Nou ena Maryse o telefonn. Bonswar. Wi, bonswar, bonswar tou bann dimoun lor plato. Bonswar, Maryse. Mwa, mo pou al enn tipe pli lwin, sa misie la inn dir 8 an. Mwa, mo pou dir 40 an. Mo res Site Hibiscus, mo ti vinn res dan Site Hibiscus, mo ti ena 20 an. Mo inn gagn 60 an. Inn gagn 40 an. Mo lakaz ankor inonde a sak fwa ki gagn lapli. Ki zot pe fer, sa bann dimoun ki travay dan sa domenn la? Alor, seki pli fatig mwa ladan, seki zot peye par nou, par Leta. Kan nou dir Leta, mo krwar ena dimoun pa kone ki savedir Leta. Ena dimoun zot krwar koumadir minis de finans, minis, premie minis oubien minis kelkonk ki met lame dan so pos pey zot. Me non, se pa le ka ditou. Se nou, Leta, ki pey zot. Mo fek avoy zot enn video la. Sa larivier la, enn bann figir vini, mo dir sa koumsa, mo bien sagrin, zot vini lame dan pos, nek desann dan transpor, gete, pa trouv delo ditou, telman larivier la inn bouse. Imazinn ou, mo lakaz trouv 50 met ek sa larivier la. Ki pou arive kan nou gagn gro debordman la? Ou dir nou rezidans Hibiscus sa, Maryse? An 2008, les mo dir ou enn zafer. Rezidans Hibiscus. An 2008, mo lakaz ti inonde. Mo ti perdi tou seki ou panse ena dan mo lakaz. Nou'nn ariv an 2022, mo pankor resi remont lapant, en. E ankor pe pran letan pou fer kiksoz, 40 an inn gagne. Me ki ti atann, Bondie, o? Pe ramas larzan, pe met dan pos. Non, zot fout dimoun parfwa kanmem. Wi, Site Hibiscus a Flacq konsidere kouma enn rezion a o risk. E la, li pe dir nou ki larivier la bouse, me zisteman, nou evok le problem, il y a pas que la construction des drains, il y a aussi monitoring. Nou pe konpran zisteman lexasperasion, Maryse, donk, so ras-le-bol, li pe dir nou pa 8 an li pe atann, me 40 an. Donk 40 an, e a sak gro pli, se mem senario. Se kanmem inkonsevab. Nou espere ki bann otorite konserne finn a lekout e ki, bien evidaman, zot pou kapav fer le neseser rapidman. Gete si pa bizin met drin, donk, laba, pa kapav ki Maryse pe atann depi 40 an. Li ena 60 an azordi. Wi, e li paret tre an koler, hein, misie. Non, me sa ki, ekoute, ki mo'nn dir boner, ankor enn fwa mo repet mwa, ki mo'nn dir. Ou kone, ena fami, ena dimoun, deki li tann meteo inn dir lapli pou tonbe, li pa dormi. Dan le ka de Maryse, e ou krwar sa fami la, demin lapli tonbe, anons lapli tonbe, li pe dormi? Li napa pe dormi. 40 an ou pe atann pou rezoud enn problem. Mo pa konn so problem antouka, hein? Me kanmem pa 40 an. Alor, sak fwa lapli tonbe, li gagn mem problem. E li, ki li'nn dir osi? Li dir bann dimoun kan vinn gete, sa osi mo'nn mansione taler la. Eski se bann dimoun exper ki vreman vinn gete, ou kouma li dir, zot gete, zot ale? Zot limem dir, lame dan pos. Be, rien dot. E mo sir zot vinn get li kan pa finn ena inondasion. Mo dimann mwa ki zot pou trouve. Voilà, mo krwar nou ariv a lafin de sa lemision la, Florence, enn problem, ankor enn fwa, ki miltidimansionel, boukou kous, boukou layers, tre konplex. Il n'y a pas que la construction des drains pou rezoud problem inondasion dan Moris. Ena boukou plis ki sa, ena konsiltasion, ena le rol des autorités locales, des collectivités locales, ena monitoring, ena kimanyer pou veye, ena kimanyer pou sansibiliz dimoun, konsiantiz dimoun pou ki zot mem zot pa vinn fer parti di problem. Donk, boukou, boukou, boukou daspe, n'est-ce pas, misie Ramrattan, donn nou enn mo de lafin. Wi, mo ti pe atann sa mem. Non, se vre, se vre, ou fer enn konsta. Bon, nou pa dir li nwar, me nou fer enn konsta reel de kot nou ete e ki ti bizin fini fer, ki pa'nn fer. Mo swete ki bann dimoun ki pe ekout lemision la, zot inpe konsian e ki zot fer le soz onetman pou rezoud sa kosmar de bann abitan ki pou soufer. Lor la, mo ti pou dir enn zafer. Nou fek koze. Ena enn term ki nou apel netwayaz. Nou pe koz boukou sif, nou pa pe koze komie pe al pou netwayaz. Nou pe koz otan miliar, ou finn koz komie miliar boner, finn fer proze. Mwa, mo poz mwa enn kestion. Dir mwa zordi komie, la mo'nn koz 21, prezidan inn koz 21 milion. Li gagn pourtan. Vinn dir komie ou'nn finn earmark pou fer netwayaz de drin, e ki va fer sa, e ki va kontrole ki finn fer kouma bizin. Enn fwa netwaye drin par ane, se pa sifi. Mo propoz enn zafer. Komie? Ou panse pandan lane? Me mwa, mo propoz, eski, ou kone, ena boukou kolektivite lokal, zot donn bann kontra netwayaz a bann firm prive. Bon, mo pa pou mansionn bann non. Zot donn bann firm prive. Be, il suffit ki ou inklir netwayaz de drin ki tom dan zot ziridiksion a linteryer de spesifikasion de sa tender la. E lerla, ou res sinpleman pou al fer monitoring. Pou enn bon monitoring, zisteman, lantretien la ti bizin fer lor konbien tan? Par mwa, sak mwa, sak 2 mwa? Mwa, alon et onet. Alor, si ou fer sak 3 mwa, it a reasonable time. E le resours osi, li pou use conveniently. 3 mwa, donk ou pe fer kat maintenance anuelman. Mo panse korek. Sur ce, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à vous, Satish Ramratan. Mersi Florence, mersi Prem, mersi a tou bann oditer. Merci à vous, Prem Sewpaul. Mersi, mersi Florence, e nou espere ki Ananda Raju linn reysi regle so bann. Exactement. Merci à Naushad à la technique et merci également à Roshan et Ruben à la réalisation. Bonne soirée à tous. Bonne soirée. Merci. Radio Plus. Santa.